ဟုတ်တယ်တူတော်မေဃနာဒရာမမင်းသားဟာမကဒမျိုးနွယ်စုရဲ့အကူအညီနဲ့လင်္ကာဒီပကိုတိုက်ခိုက်မှာဖြစ်တယ်တချိန်ကတော့သူဟာသူ့ရဲ့အာယုဒယထီးနှံကိုပြန်လည်ဆက်ခံသိမ်းပိုက်ပြီးမှလင်္ကာဒီပကိုဝင်မှုအစီအစဉ်ကောင်းစီစဉ်ခဲ့ပေမဲ့သို့တော်သူ့ရဲ့မူလအစီအစဉ်ကိုဖျက်ပြီးအာယုဒယထီးနှံကိုမသိမ်းပိုက်သေးပဲမကဒတွေနဲ့အတူလင်္ကာဒီပကိုအစောတလင်ဝင်တိုက်ဖို့စီစဉ်လိုက်တာဖြစ်လိမ့်မယ်။သူ့မှာတီတာတီဝီကိုပြန်ရယူဖို့အရေးကြီးနေတယ်လေ။ဒေနာပတိအားလုံးသည်နည်းနည်းစွာစဉ်းစားနေကြဟန်ဖြင့်တိတ်ဆိတ်ငြိမ်သက်နေကြသည်။ရှေးဦးစွာစတင်လှုပ်ရှားသူမှာဒေနာပတိဂွန်ဘီကန္ဒဖြစ်သည်။အင်ရှင်ဆန်ရဲ့အယူအဆကိုကျိုးလက်နားတဲ့သဘောပေါက်ပါတယ်။ဒီတိုင်းပဲဖြစ်ရမယ်လို့ကျိုးလက်ယူဆတယ်။အကြီးမားဆုံးမျိုးနွယ်စုတစ်ခုရဲ့အကြီးကျယ်ဆုံးတိုက်ပွဲအတွက်ကျုပ်တို့ပြင်ဆင်ကြရလိမ့်မယ်။လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း20အတွင်းကျုပ်တို့ဟာဟိန္ဒူဒေသကမျိုးနွယ်စုပေါင်းများစွာကိုတိုက်ခိုက်သိမ်းပိုက်ပြီးလင်္ကာဒီပလက်နက်နိုင်ငံတော်ကြီးတည်ထောင်ခဲ့တယ်။အင်ရှင်ဆန်ပြောတဲ့အတိုင်းဆိုရင်ဒီတစ်ခါရင်ဆိုင်ရမယ့်စစ်ပွဲဟာကျုပ်တို့အတွက်အကြီးမားဆုံးဖြစ်မှာပဲ။ဒီတော့လင်္ကာဒီပရဲ့စစ်အင်အားကိုအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ဖြည့်တင်းတိုးချက်တင်တယ်လို့ကြုတ်ထင်တယ်။သူရာခုံမန်ကလေးနှစ်စွာဝင်ပြောလိုက်သည်။တစ်ချိန်လုံးငြိမ်သက်နေသောဂွန်ဘီဒီပကလည်းတက်ကြွစွာဆွေးနွေးသည်။ဂွန်ဘီဒီပကစည်ရီးမအပဘာကိုမျှစိတ်ဝင်စားသူဖြစ်ပေသည်။နဂါမျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်ဒေနာပတိအနေနဲ့ကြုတ်ဂွန်ဘီဒီပပြောပြစေ။အဒီတဝါရရဲ့သူတို့နောက်လိုက်မြဝွန်တို့ရဲ့တပ်ကိုကျုပ်တို့ဖောက်ထွင်းပြီးရာမမင်းသားရဲ့အယုဒ္ဓယကိုတွားလိုက်ရရင်ကောင်းမယ်။ရန်သူကိုဖောက်ထွင်းဖို့ကတော့နဂါးမျိုးနွယ်စုတပ်ဦးနဲ့ကျုပ်တောင်းထားပါ။ခမဆောင်အတွင်းရှိဒေနာပတိအားလုံးသည်ကော်မတီပါဤတက်ကြွလွန်းသောအတန်ကြောင့်သူ့ကိုဝိုင်းကြည့်နေလိုက်ကြသည်။ကျုပ်ပြောတာမဟုတ်ဘူးလား။လင်္ကာဒီပနယ်နိမိတ်ကိုအယုဒ္ဓယာအထိဟိန္ဒူမြောက်ပိုင်းအထိတိုးချဲ့ပြစ်လိုက်မယ်လေခမဆောင်ဘေးပတ်လည်းရှိတချို့သောတပ်မင်းများသည်အချင်းချင်းတီးတိုးတိုင်ပင်နေကြသည်အချို့ကခေါင်းကိုခါရမ်းနေကြသည်အချို့ကမူယခုပင်စစ်ရှိရတော့မည်အလားဓားအိမ်ထဲမှဓားကိုထုတ်လိုက်သွင်းလိုက်လုံနေကြလေသည်ဆွေးနွေးသံများသည်ခမဆောင်အတွင်းတဖြည်းဖြည်းကျဲလောင်လာသည်ညီတော်ဘိပိဒနာနဲ့တားတော်မေဃနာရာတို့သည်အနိမတက်မင်းများကိုရှင်းလင်းပြောဆိုနေကြဟန်တူသည်အာလုံးတိတ်ဆန်တရားဓမ္မဆွေးနွေးပွဲသို့တက်ရောက်နေကြသည့်ယောဂီများလိုအချင်းချင်းစကားများဆူညံနေကြသည့်သူတို့အာလုံးကိုကျုပ်အလိုမကျဖြစ်လာသဖြင့်နေရာမှထ၍အော်ဟစ်လိုက်သည်အာလုံးငြိမ်သက်သွားကြပြီးကျုပ်ကိုစူးစိုက်ကြည့်လိုက်ကြသည်ငါပြောတာနားထောင်စမ်း။ဘာမဟုတ်တဲ့အတဝါဘရင်ရဲ့သားညီကိုနှစ်ယောက်နဲ့နောက်လိုက်မြောင်းဝံကောင်တွေရဲ့အရေးကိုဘာဖြစ်လို့ဒီလောက်လှုပ်လှုပ်ရှားရှားဖြစ်နေကြတာလဲ။ဂုံမီကန္တဂုံမီတိပသူရဂုံမန်တို့ရဲ့အကြံပေးချက်တွေအားလုံးကိုလည်းငါလက်မခံနိုင်ဘူး။ဘိပိဒနာပြောတာဖြစ်နိုင်စရာရှိတယ်။ဒါပေမဲ့စိုးရိမ်မှုလွန်ကဲနေတယ်။ဒါရီဒန်တို့ရဲ့တင်ဒီကဗျူဟာမှာဘယ်တော့မှဒီလိုရှေရှေဝေးမတွေးရဘူး။နားလေလား။ကျုံနဲ့အနည်းဆုံးနေရာမှာဒေနာပတိတက်များတမင်းများ၏မျက်နှာများကိုတယောက်စီကျွန်ုပ်ကြည့်လိုက်သည်။မြည်သူမြကျွန်ုပ်ကိုပြန်မကြည့်ရဲကြ။တာတော်မေဃနာရတော်မှခေါင်းကိုအောက်သို့ငုံထားသည်။သို့သောဘိဗိတနာကမူကျွန်ုပ်၏မျက်လုံးထဲသို့ရဲဝံ့စွာပြန်ကြည့်နေသည်။ဆော့ဆော့ငါဟိန္ဒူသဲပြင်မြို့နယ်စုတွေစုယုံနေကြတဲ့နေရာစီကိုရောက်ခဲ့တယ်။သူတို့ထဲမှာကျမ်းမာတန်ဆွမ်းတဲ့စစ်တီကောင်းများဖြစ်နိုင်တဲ့အရေးအတွက်ဟာအင်မတန်နဲတယ်။ပြီးတော့သူတို့ဟာလင်္ကာဒီပရဲ့တိနံဆိုင်သူတွေတရိတ်ဆန်မွေးသူတွေသာဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့သူတို့ဟာငါထံမှာလက်နက်ကိုတောင်းဆိုနေကြတယ်။သူတို့မှာစင်ဆက်ဆက်သွေးတွေပြည့်ရှံနေကြတယ်။မင်းတို့ဒေနာပတိကြီးတွေကတော့ဟာရပမြို့ရဲ့ဒီခန်းဆောင်ထဲမှာအချင်းချင်းစကားပြောနေကြတယ်။နက်ဒီဝဒါရဲ့စက်တက်နဲ့တိုက်ရတော့မယ်အလား
အကြီးအကျယ်ဆွေးနွေးနေကြတယ်။တာမန်ဂျော်ဟာရီရန်ရဲ့အတွေးဟာစပြစ်တူရာလိုနေရဲသွက်လက်ချိန်မှာမင်းတို့သူတွေဟာရှွန့်လိုညုံမဲပစ်ခဲနေသလား။အင်းပြည်ပဒနာသည်နေရာမှထ၍သူ၏နှက်ပြသောဝဲယုံကြီးကိုလက်တွင်တန်းယူလိုက်သည်။နောက်တော့ပင်မင်းမြတ်တာမန်ဂျော်ဟာရီရန်ရဲ့တက်ကြွမှုဟာရင့်ကျက်တဲ့လင်္ကာဒီပဒေနာပတိတွေရဲ့လေးနှစ်မှုနဲ့ဘာမှမဆိုင်ပါဘူးဒီကိစ္စဟာလေးနှစ်ကြီးကျယ်တဲ့တင်ဒီခဗျူဟာနဲ့ချားမှတ်စီစဉ်ရမယ့်ကိစ္စဖြစ်ပါတယ်တီတာဒီဝီကိုပြန်လဲရယူဖို့အတွက်လာတဲ့ရာမမင်းသားနဲ့အရေးကိစ္စဟာလေးနှစ်ကြီးကျယ်တဲ့တင်ဒီခဗျူဟာနဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူးဖိပိဒနာအိမ်ရှိဆန်ဒုက္ခမိတ်ဖြစ်တဲ့မင်းကိုယ်တိုင်တော်မှဒီနေရာမှာအယူအဆလွဲနေပြီဘိပိဒနာအိတည်ငြိမ်သောမျက်နှာသည်ရဲကနေဖြစ်သွားလေသည်ဒေနာပတိများအလဲတွင်လင်္ကာတိပအိရှိဆန်တူအနေနဲ့ဤသို့ပြောဆိုခံလာရခြင်းအတွက်ဘိပိဒနာသည်အရှက်ရသောဟန်တူသည်နားထောင်ကြစမ်းဟိန္ဒူသဲပင်မှာဆူယုတ်နေကြတဲ့ဒရာဝီဒီယန်တွေကိုလက်နက်လေးများပေးမယ်လို့ငါပြောခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့အားလုံးဟာဘယ်တော့မှကြွန့်ကျင်တဲ့စစ်တီရဲမှတ်တွေဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူးလက်ပြင်းကျနေတဲ့အဖိုးတွေစကားမပြောနိုင်နားမကျနိုင်ဖြစ်နေတဲ့အဖွားအိုတွေမိမနဲ့တငယ်တွေသူတို့ကိုလက်နက်လေးများစင်ရင်ပေးလိုက်မယ်ဆိုရင်သူတို့အားလုံးကိုတေတွင်းထဲကိုခုံချခိုင်းတာနဲ့ဘာမှမထူးအချင်းဒီသောသွေးများနဲ့ဟိန္ဒူမြေကြီးကိုหนีရဲတော့ငါမလုပ်ဘူးမင်းတို့ရဲ့ညှိုးနယ်စုံစစ်တီရဲမှတ်များကိုလည်းတောင်းအောင်မပေးဘူးပိပိဒနာကတစုံတစ်ခုပြောရန်ဟန်ပြင်လိုက်သည့်တွင်တတော်မိခနာတာမှလှမ်း၍တားလိုက်သည်ကိုတွေ့လိုက်ရသည်ဒီတော့ရန်သူဘက်ကရာမမင်းသားနဲ့ဖြစ်စီညီတော်လက္ခဏာနဲ့ဖြစ်စီဟိုဟနုမန်ဆိုတဲ့မကရစစ်သူကြီးနဲ့ဖြစ်စီကိတာကိနာဘင်းသူခရိနဲ့ဖြစ်စီသူတို့အားလုံးနဲ့ဖြစ်စီငါစီးချင်းတိုက်မယ်စီးချင်းတိုက်ပွဲမှာသူတို့တေဆုံးသွားပြီဆိုရင်ဒီပြဿနာအားလုံးပြည်ပြီအာရီယံမျိုးနွယ်စုမှလည်းလင်္ကာဒီပကိုလာထီရဲတော့မှာမဟုတ်ဘူးမေဃနာရကဝဲယုံစကိုဆွဲထသည့်ချာမှပြည်ပြဿနာသည်ယုံဖယ်၍ကျွန်ုပ်ရှိသူခုံထွက်လိုက်လေသည်မဟုတ်ဘူးမဟုတ်ဘူးတီတာဒီဝရဲ့ပြဿနာကအဓိကမဟုတ်ဘူးဒါလင်္ကာဒီပဘင်းနဲ့အာရီယံမင်းသားတို့ရဲ့အချစ်ပြဿနာမဟုတ်ဘူးဒါဟာဒါရီယန်နဲ့အာရီယန်တို့ရဲ့ရုံးရွယ်စုစစ်ရေးနောင်တော်တီရာတီဝီဤမုန်တီဆက်စုပ်မှုကိုခံယူနေရသည့်ကျွန်ုပ်ဤနှလုံးရာမမင်းအပေါ်နာကြီးယူမုန်းနေသည့်ကျွန်ုပ်ဤအမြင်တော်သာဒါရီကိုနားလည်သဘောပေါက်ရန်မကြိုးစားလေပဲရုံးရွယ်စုအရေးကိုသာထက်တလဲလဲပြောနေသည့်ဘိဗိဒနာအားကျွန်ုပ်နည်းနည်းလေးမှမနှံ့ညွန့်နိုင်တော့ပေမင်းနေရာမင်းပြန်ထားတိုင်းဆန်းပြီးပြည်သနာပြည်ပြည်သနာသည်အံကိုကျိတ်လျက်နောက်သို့ဆုတ်သွားသည်ဒေနာပတိများကကောင်းမဖော်နိုင်ကြတော့ရှိတတော်မေဃနာရသာလျင်နေရာမှမရေတရေထလာသည်ခမဲတော်ဘုရင်မင်းမြတ်ကြီးကိုတခုတောင်းဆိုပါရစေအကယ်၍အဲ့ဒီလိုစီးချင်းတိုက်ကြပြီဆိုရင်မေဃရစစ်သူကြီးဟနုမန်ဆိုတဲ့သူနဲ့တိုက်ခိုက်ဖို့တတော်ကိုခွင့်ပြုပါသားတော်ဒင်းကိုတာဝန်ယူပြရစီအင်းကောင်းပြီကဲတင်နာပတိများဒီမြောက်ဝန်အုပ်စုအတွက်ဘာမှပူပန်တော့ကရောက်မနေကြနဲ့မင်းတို့ရဲ့မျိုးနွယ်စုတပ်တွေကိုသာဆက်လက်လေ့ကျင့်မြဲလေ့ကျင့်ပေးနေကြစီးချင်းတိုက်ပွဲကိုဆင့်ခေါ်မဲ့အချိန်အမိန့်ကိုသာစောင့်နေကြပြီတော့ဂိုင်းသွားကြတော့တင်နာပတိများနဲ့တမင်များခမဆောင်အတွင်းမှတိတ်ဆိတ်စွာထွက်ခွာသွားကြသည်ညီတော်ဘိပိဒနာကမူသူ့နေရာတွင်မလုံမရှက်ထိုင်မြဲထိုင်နေသည်သူ့မျက်လုံးများမှာကြောက်တရင်စပွဲပေါ်မှတဆင့်တစုံတစ်ခုကိုစူးစိုက်ငေးမောသလိုထင်ရပေသည်ညီတော်ဘိပိဒနာသည်ထိုနေရာမှထူးဆန်းသောမျက်လုံးများဖြင့်ကျွန်ုပ်ကိုလှမ်းကြည့်သည်ကျွန်ုပ်ကိုအစဉ်မြဲချက်ကြောက်ယူသေးခဲ့သောမျက်လုံးများတွင်ကျွန်တော်နဲ့မရင်နှီးသောအရေးငွေများကိုတွေ့နေရသည်ပြည်ပဒနာဤပခုံးပေါ်သို့ကျွန်ုပ်လက်ကိုတင်လိုက်ပြီးစုပ်နယ်လိုက်သည်သူကိုယ်သူရ
ယောကျောပြောင်းခြင်းမရှိဘဲတောင်းတောင်ကြီးဖြစ်နေကြောင်းကျွန်တော်သတိပြုမိလိုက်သည်လေငါဒီပါရဲ့ဘင်းမင်းမြတ်နဲ့အင်းရှိဆန်ဆိုတဲ့အဖြစ်ကိုငါတို့ခဏလောက်မေးလိုက်ကြအောင်ဆောဆောကဆွေးနွေးညှင်းခုံမှုတွေကိုလည်းမင်းကောင်းတွေကထုတ်ပြလိုက်တော့မင်းရဲ့အကူတူဦးနေနဲ့ငါမင်းကိုတောင်းတစ်ခုပေးခြင်းနဲ့ပြီးပြီးသနာသည်ကျွန်တော်အားမမြင်မှုသလိုမောကြည့်လေသည် မေဟာစကားအရာမှာလိမ်မာပန်းနေပြီအတိညာပြေဆုံးကျော်ဝသူဖြစ်တယ်။ကြောက်ရွံ့မုန်းတွင်းမှုတွေနဲ့ပြည့်နေတဲ့မိမတယောက်ရဲ့နှလုံးကိုလည်းညင်သာပြော့ပြောင်းလာအောင်မင်းစွမ်းဆောင်နာလိမ့်မယ်လို့ငါယုံကြည်တယ်။တောင်းတော့ဘယ်မင်းမြတ်ဘာကိုဆုလိုတာလဲ။တိရာဒီဝီပေါ်ပြီးပြီးသနာ။သူကငါ့ကိုကြောက်ရွံ့နေတယ်။ငါရဲ့အချက်ကိုပဲသူကြောက်ရွံ့နေဟန်တူတယ်။ရာမမင်းသားနဲ့စီးချင်းတိုက်မဲ့အကြ
Tiro menga, Lunya nienda zone. Dear John, do go piobjava. Sijin tai boy and nine show, a pi yala die. Do lina ma pite at jongule. Do lekam piobjava. Dimi boma, yama menda, a tashin lene machido busin. Do a nga boma, denyo lama babe. Eri sisingo, do gran nalet the bobbi. Lina lao, men sansan nine melu. ไม่พิจารณาดีอาจารย์จำยาได้สิ่งนี้ได้ในบีมาไอ้แม่มาโนลาตีอาจารย์มีเพียงเพียงเพียวเลยดีนี่เราตั้งใจจะจูซาบ้างไหมตีราดีวิโอไม่รู้จะยังไงกันน่ามาลาตายจวงก้าขันสามาแต่เป็นแม่ตู้กูอาช่วยเราอีกหน้าทาร์เลยตู้พยองพยาเปียวสูเต็งตัวหมดจ้ะ เมื่อก่อนช่วยเราในเรื่องวิญญาณเลยไหมตัวก็เปลี่ยนทุลุ่มเพียบผู้พิพิธนาดีแต่เปลี่ยนแต่เช่ใช่เลยที่หูจะโน้ตเทมเบดีอีเยี่ยมยาจวนจะโน้ตดีเลงาดีบ้าแน่นอนตัวมาเปลี่ยนเพี้ยเชยีรอพิพิธนาโกดาเลียนเลงาดีบ้ากูเปลี่ยนล็อกเฮดีตีราดีวีกูพยองพยาเต็งตัวยันเนี่ยอาจารย์นั่นด้วยเรื่องงานมีอาวุสิมังคังเขยันตัวอาดาวน์ไปเลยดี จำได้ตีนาบดีคุณป้าที่ป้าตู้เด็กกูตาพอบอยู่เลยฮาร์บ้าอีเจ้านั่นสองมียาด้วยเสียเลี้ยงดีฮันนุมานกังสองดีเมื่อกระดาษมีหนึ่งสิบมียาเว้นใจเขยดอเมื่อกระดาษเนื้อเสตจำมาดูตีนาบดีกงบีกันดาโกเสียลุไลดีอาชาดอตีนาบดีมียาดีมีมีรถจำมามียาเสียตู้เปลี่ยนเลือดทุกขวาตัวจับปีพี่ดี ตาเราไม่กันนาราเลยพิพิธภัณฑ์เนี่ยดูเลงาดีบ้านนั่นเราดูเปลี่ยนตัวบีพี่ดีตีราดีวินเนี่ยด้วยส่วนใหญ่จันโอเวลินิมิตีเจ้าอย่างมองที่มุมยาพงล้วนนี่ดอตุ้มยาลมยาโกจบยิ้มสั่นลุบีจันโอเนี่ยจะเช็คด้วยส่วนใดตุ้ยเจ้าอย่างมองที่มุมยาตลอดปีตลอดดูเด ยาพิลาดีมีกูจันโอไม่รู้ลาบีนี่เราพิพิธนาอีเลยมาปานนั้นมูโรดีตีราดีวีอีเดมาดอเซนลงกูทุบเผาในมีหูจันโอมีอะไรไม่ดีมีดอกไปพิเศษจันโออีมีลงอีน่าตีราดีวีโยตุนดีเยาวเอ็นเลดีฮาร์บามิโอเสียเลจิ่งขามาสามยาด้วยจันโออีเล่นเนตมียาพงล้วนเลดีเสมียนเสกงเต จะทำไปมาตั้งจมยาโกเลยอัตเตเลตัสเซนเซโลดีตัวต่อมีที่ลาเลดิบวยมาชามาเมนดาเปลือกเคดีมียาเจจาวกวนเฮดีมียาโกไตลงโกมูจันโอเดมเลเกบีซีเจนไดปัวเอปีด้วยทุดวามเมนดาอีอุกังโกอีไตลงมาเป็นเชยสวยยาเป็นมีเห็นดูเดียบด้วยสุยงเนจาดีจาวิเรียนโดโกมู ตัวเด็กพ่อจะเจนนั่นสิเองถ้าหลังเล่นเดียบไปเลยดีเห็นดูเด็กเป็นเช่นด้วยถ้าตัวเจนหลังโยเจนที่ขัดเดียบสูญญาเนี่ยดีตัวก็อุ้ยลิจิเปียนด้วยเจ้าหนูดีอุ้ยรอมาเรซ่าอาคอยอยู่ท่าดีอุ้ยรอดีจังเจนแต่มาดอจาวิเดียมยาโกยืดเฉยหลังจากเลี้ยงยาการส่งเจน
မပြုတ်သည့်တိုက်ခိုက်မှုများကိုတင်ကြားပေးသည်တင်နာပတိဂုံဘဒီပကိုကိုတိုင်ပင်ဦးဤတော်ဤတိုက်ခိုက်မှုပညာရဲ့များ၌ရင်သက်ရှုမောဖြစ်နေသည်စေလေးချက်မှုဤခုနှစ်မြောက်နေ့တွင်ဦးဤတော်သည်သူစစ်သည်ရဲမတ်များဤအစွမ်းကိုကျွန်ုပ်အားခေါ်၍ပြလေသည်ပါဠိဘယံနှင့်အတူပါလာသည့်မကရစစ်သည်တို့ဤတင်ဒီကဖြူဟာကိုတွေ့မြင်အံ့အော်မိတော်လဲဦးဤတော်ဤစစ်သည်များအစွမ်းကိုတွေ့ရသည့်အခါကျွန်ုပ်ဦးဤတော်ကိုမချီးကျူးပဲမနေနိုင်ပေတပင်ရွယ်ချိုးများနဲ့ကြွန့်ကျင်တဲ့မကရတွေရဲ့တိုက်ခိုက်မှုကိုငါတို့တုတ်ပြန်ခြေဖြစ်ထားရမယ်ရာဝဏကြည်စံတောင်ပြင်တွင်မြင်မာသောထင်းရှုပင်ကြီးတပင်ကို site ထူထားသည်ထင်းရှုပင်ကြီးထိတ်မှနေ၍မြစ်ချောက်ရှင်စင်းများနဲ့ပြုတ်လုထားသောမကရစစ်တီပုံရင်များကိုကျိုးဖြင့်အောက်သို့လွှဲချလိုက်သည်အယုတ်များထင်းရှုပင်လက်ရာရက်လွှဲရမ်း၍အောက်သို့ဆင်းလာကြသည်ထို့အခါတဲပင်အောက်တွင်ကိုကိုမြုပ်၍ပုံအောင်နေသည့်ဦးရော်ဤစစ်တီများသည်တဲပင်အောက်မှခုန်ထွက်လာကြပြီးထင်းရှုပင်ကိုဝိုင်းလိုက်သည်ကျိုးဖြင့်လက်ရာရက်လွှဲဆင်းလာသည့်ရန်သူအယုတ်များကိုဝန်းရံလျက်စစ်တီများသည်လက်ဝဲရက်ပြောင်းပြန်ပြေးလွှာရင်းလှန်တံများကိုအယုတ်များစီသို့ပြစ်ဆိုင်ကြသည်အယုတ်များသည်တောင်ပြင်ပေါ်သို့မရောက်မီလမ်းခုလက်မှာပင်လန်တံများစိုက်ဝင်လျက်ပျက်စီးသွားကြသည်အယုတ်များလက်ရရက်လွယ်ဆင်းလာသည့်အချိန်ကိုပုံမူမြန်အောင်လဲပတ်စေသည်ထို့အခါစစ်သည်တို့၏လဝဲရက်ပြောင်းပြန်လှက်ပတ်မှုပို၍မြန်လာသည်အယုတ်များကိုလဝဲရက်လဲပတ်စေသောအခါစစ်သည်များကလက်ရရက်လဲပတ်ကြသည်သူတို့၏လဲပတ်မှုသည်မြန်လွန်းလာသဖြင့်ကျွန်ုပ်မျက်စီထဲတွင်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုစန့်ကျင်ဘက်ဖြစ်နေသည့်ဆက်ဝိုင်းတစ်ခုကိုဖြစ်နေသည်ဒါဟာအိုးကြီးတော်ရဲ့ပဏိပခာတင်ဒီကဖြူဟာကိုတုံးထတာမဟုတ်လားအိုးကြီးတော်မာရစသည်ကျွန်ုပ်ကိုပြုံးကြည့်လိုက်လေသည်ဟိုဘက်ကိုကြည့်လက်ဆန်းရာဝနာဒေါရီယန်လူငယ်၁၀ယောက်ခန့်ဝိုင်းဖွဲ့၏စကားပြောနေကြသည်ကိုခက်လန်းလန်းတွင်တွေ့နေရသည်အိုးကြီးတော်သည်ထိုနေရာစီသို့ကျွန်ုပ်ကိုခေါ်သွားပြီးမလမကန့်သို့ရောက်သောအခါပဇက်မှထူးဆန်းသောအတံများကိုအော်လိုက်သည်ဦးရော်အတံမှာလေထဲတွင်မြားတံများဖြတ်တန်းသွားသည့်အတံဖြစ်သည်ထိုအတံများကိုကြားလျင်ကြားချင်းစကားပြောနေကြသောလူငယ်များသည်သူတို့တရက်စာကိုကိုလေထဲသို့ခုန်ချလိုက်ပြီးနောက်တနေ့ရတွင်မတ်တရက်တန်းစီလျက်ပြန်ကြလာသည်နည်းနည်းနှီးသည်တယ်ဟိတ်တကယ်များတဲ့ကမင်းတို့စီကိုဓာတ်ထက်ပို့ပြီးမြန်မြန်ရောက်လာမှာကဲမင်းတို့အဲ့ဒီမှာရက်နေကြဟိုဘက်ကဆက်ရောက်လာကြစမ်းဟိုနားကကြောက်ဆောင်ပေါ်တက်ပြီးမြားတွေကိုအောင်ပြစ်ဥကောင်းတဲ့ရင်ဘက်ဝမ်းပိုက်နေရာတွေကိုပြစ်အခြားသူငယ်ဆက်ရောက်သည်လေးကိုစီဖြင့်မြားကြီးတော်ကိုလွယ်၍ကြောက်ဆောင်ပေါ်သို့ခုန်တက်သွားကြသည်ဆော့ဆော့ကလူငယ်ဆက်ရောက်တို့သည်တောင်ပြင်တွင်ရက်လျက်များတံများကိုစောင့်နေကြသည်ပြစ်တော့များများသည်ဝက်ခနဲဝက်ခနဲကြောက်ဆောင်ပေါ်မှပြန်တန်းသွားကြသည်တောင်ပြင်ရှိလူငယ်များသည်မတ်တက်ရက်နေရာမှလေထဲသို့မြောက်ခွန်လိုက်ပြီးများလန်းချောင်းအတိုင်းကိုကိုဥတီတူယူပေးရင်နဲ့ရှောင်တိန်လိုက်သည်တယောက်သောသူငယ်သာလျှင်ပခုံးတွင်များတစ်ချောင်းစိုက်ခံရပြီးကြံများအားလုံးမှတောင်ပြင်သို့စိုက်သွားကြသည်ဒါဘလိုနည်းနဲ့ရှောင်ထိတ်လိုက်တာလဲဦးကြီးတော်ဦးကြီးတော်သည်သူ၏ကျယ်ပြန်သောရင်အုပ်ကြီးကိုလက်နှင့်ပုတ်တန်ရင်းကျင်းနဲ့စွာပြုံးလိုက်သည်ပရိပခတင်ဒီခပြောပါပဲရာဝနာလေထဲကိုဖြစ်လာတဲ့မြဟာသူနဲ့စန့်ကျင်ဘက်ရှိနေပြီးတဲ့မျက်နာကိုထိုးဆိုင်ဖို့အဆင်သင့်မယ်မြကဒီလိုလမ်းချောင်းနဲ့လာတယ်ပြက်ကွင်းကဒီလိုပြားလိုက်ရှိနေတယ်ဦးကြီးတော်သည်သူဤဘဲဘက်လက်ပွားပြင်ကိုညာဘက်လက်ချောင်းများဖြင့်ထိုးဆိုင်လိုက်သည်ထို့နောက်ငါကဒီလိုလှုပ်လိုက်တယ်ပြကွင်းရဲ့ဒီနေရမှုကိုမြားလန်းချောင်းအတိုင်းလန်းချောင်းချင်းတူတူဖြစ်တော့အောင်လှုပ်လိုက်တယ်ဟောဒီလိုဆော့ဆော့ကဖြန့်ထားသည့်လက်ပွားများကိုညာဘက်လက်ဖြင့်ရှင်၍ပြလိုက်သည်လက်နှစ်ဖက်သည်
Mien tebhi re phyat twa di. Diro mien ha tu na tu lan chang chen pyan ni de pyet kwin go thu ti bu mlwe ro. Tu shi ma a pyin lai khan ni ma da tu ha pyet kwin go thi khat ya ma go. Pyet kwin go a sa ma tan te nge twa si de ni bo. Belaw pe le a tat ma chwan chin tu phit ni ba si. Pyet kwin go di a ni tha ne chain ywe lai bi Lirago, mia piat tuan tuan nechima. Eri bequenga. Dinge, bionle tobina. Be miaga, sanguin na umale. Geno, piasanji gene. Genone du balado. Dinabati, comba di baga. Uido go biolati. Comba di baga. Miarango, to chimpa a. Domoho, doa mia sai a. Domoho. A toa long miada. Suwen a. Lodolo chainsa lonan di ti. Lenyo chainsa, janjendu piati. Piaquengo ti manzi yi hudi ma. Gomba di baapo, deno do mumiata piati. Loji ligua. Ho ho sequengo. Ayan piaci umbo. Uiro di, kalanashi sequengo nyon pialaidi. Tuna, tugurain to sequen shia to toyi. Sequengo lene kaintadi. Gomba di badi. Nyara chango, lenyo duen talai bi, chen yue pielu lai di. Ui ro di, sawaan pie kwengo, lenne suan le yue, tang lai pie a lo lai di. Gomba, di ba yi, miyaran di. Pie kwen nao pe, atangge wea do, bian tan doa bi, tang bian duen, wen sai ne di. De ho ba la ui ro, dabi me, pie kwengo, biang le tinge doa zi bu, miyaran lan ne bi su ra. Belulok di nemele. Era jaro, tota ayone, noja moboma muti de. Allegian loa mapo. Miaranga temiane a chene lani de swingo. Tamin lidego, tu piatan la reti, jaya o mamala. Miajet redo at the pin. Mechimina pinido. Comba di baga, wimilidi. Era the bawai nia mago, minamele lul, comba di ba. Lidema piatan doare, de zondakua. A shame billy, a tambo jelly bay. Take me an e, miara ha. Take jet at Dangova. They sound like shitty. Dido tango chachin chati bugaro, legion bo. Hold it, dummy, hold it. Joe Nalevi. Uido di. To eat penibaka tiniga buhago. Don't you, piata quaint, yadapin. Jinanihan, she biddy. Dodo, uido di. To me na jidi. Chachin, tinging dobby. Yendu dagong or tuya doka. Hey, how tati? Chin de gi, damn you. Do lay down emma, trapoladi. Nam yinia, do dane kayago. Matari metin bilayalu. Tingly tizuna tiara. Erari to mama, ten she needed, do it you, apian saniara. Ho ta wapinieta. Lay dama, but lawbe, junjin namely. Matu miara nego, the kanga katui, chodrum yu chubim. Each in the jidi, do we mean out the so much into it? Yakutai, Mapi nine debe, shidi. Ye kadre, genodi, Namaro can be go, the dia midi. Can be machido di now dre, do eat, die rema, the mayanka poemiale, machinpa, pitobi. Dodo, do not do this on dodo. Should me eat, she law in muga, did I do it? A gentle pit, don't win cabidi. Yaku chain solen, she law in dunway, needle pipitanadi, did I do we go, pompia tinduin ni biomi. Uido marisale, geno gedobe, diri can be go, sasset triani hand to thee. Eh, not do magi, diri can be. To hang on pitaza, just shown target at Diri can be. Temia shini di. A cooning I had, then he got Buharigo, to go and then you ma. Bibi the Nati Yagaro. Nago, pero ma, sigamam, hopu. To got some ye te. You know a yazo and yego, bobby, say once I had a gong. Tabby me, do that deeper maro, to get to come in my belly. Eh. Hey, Yawana. Bibi dina diago, si legend niago,
Linga di ba bian lai lan chi shu ni jin ma. Ain shi zan ma ba u de la. Ui ro di te yao te ye yo ni ma. Bibidana go me la di. A yi ji de ta wan de ku de. Chou linga di ba nan do kan lai de ui do. Ba ta wan ni le ya wana. Kaba lo ga ma. A la ba son pi bi me. Ba su ni de ban bun de wengo. Pung gong puin a la on lo pu li. Ui ro de ka ka. Ngaro mlo nai mu su de lo nga. Ui ro di. A ha ten a pian chou go. Nghe chi ni li di. Oh, oh. Men dao kuti chou za ni ro me no, ya wana. Chou e nilong da ga. Am ye se ka ni de ui ro. Men du go che miu ten bai nian na ve, ya wana. Ma ho pu ui ro. Da ga ui ro ye. Penipaka tiniga biwa te po bi nunya lina de. Jowya kong aata di ne. Bongle yongri gu. Sanjian pe pete la paari po ma. Taikai ne nebo atwe. A tomu biu ten bu ulo chok ten ni de. Tu biore zakaat kong shi de. Mimi chimya no duye alo sanda gu. Ma sanjian do tu ma da. Chimya no jen pete e de. Tu ka ai lu chan chan tan tan. Ni nien ten bai tam yu. Malo la u. Diro, tu mulu larao, jo mulu chimu. Tu lu sanao, jo masanjan naimu. Ui ro di, chano yi lego, denja swa, soka in lari di. Shama menane si jen tu bi, shama go tapu sura uro, dira di viga, lu lamere la yawana. Ui ro yi zaga di, chano yi, misi nape a, pienzoa yaipu lai talo, pietwa di. Chimya no du yi lu sanago, Masan jenjen, cuma nado mulu lada mugo, shang jenjen. Do solen, cino di zaman si jemtu be niya anli. Cino ka si jemtu lo di bian tau, zaman garo tiada dewi go bian ya yuan tu, cino atai kai domi. Tiada dewi lo senda atai, cino ka dong bian cima piulen, xian tu di cino a tapia bimi. Cawe liang piyen. Lenga di ba, tengu tekin, tata kiri di. Ariya menda yi lindaku, shangguan doya mi lo. Todi moho, siandu gu tae kai ni ni yui. Tira ti wi a, teng pai liyan le. Yi mu di, chimya nudu yi alu sana gu, san jin jin. Li bian di che mui lai di pian. Hindu tae kanda ma tae buen miya, luen ba doa di. Tenayaruan lebuidaku pibola bi. Tepo miya di. Wong wai lepa liye. Apo do luente toa di. To lebuidi chano yi chenre nai. Wanyang pibola di hu khansa ya di. Mero gomi kwelon se nga. Mi biya. Mando kwelon se nga. Duro miya ne cheswa do nama tiri gami kwelon se nga. Pibo buge di. Na jemu miyo ne matu di. Nalo na jemu. Jenuh ini sendiri naik, siapa lagi? Banyak memang di ni ha libur di takabi, tapi ni luar ba, luar barat. Bukan ni bukan cakap, lihat le, bukan barat. Banyak memang yang mana ha ni yang ni bi. Nengai macam mana yang si dia lu, jenuh temar le. Ini ada di daripu, tua yang temar le. Tengah beti, kumpa di badi. Jenuh ini mana aku? Maya dia cie ne, tau mana lagi di. Syawana ini mana biha, niya ni ramah bu. Piu yo yo pi ni lah. Niya ni do mian long lui, ke tiro lo. Aku, harapan ye, ni so. Mian ni do pipi dina sah ni de. Nawa mana, tetap ma papa dah tau cha, kanda umi me, adio tua cha, ngalai lai me. Ngah tak kama maya bu deu. Tangja kanda di dema, eri kanda umiha, akangsong sobe. Ui lo di, piopio so sobe, chanup lama ogo kaintue liye, yata si yato sarko toa li di. Kumpa di ba le, nauka lai la di. Mano ayo piang le po yawana ye la ba. Tata giri pwego kanyye dwe, chanup tingpai ao miyenge do, tango, tango la miya acha, kanda miya go tuku pi tuku, Mau ni piatan lagi di. Kanda miah ini tahu, saya tahu mak dah jenuh cuci juga di.
你若比比的那一是一满片，沙路他到看着面片，这边到沙欧面片别的，看着边边转，就他到中一接我妈，现在一面见没有人的接我们别的，当家转，周围围带看你的来家我来，阿家过有他的，来的，看着面的啥个来来带看你家，就这边嘛，现在一面的。 看着太多，要拉难受。当家里用片，乱把蛋炒大米的撇撇的。你若撇撇的那的，酱油片哦，俺那么煮呗，而且煮开的。多多看着人家许多一边熬起来，手捏面晒茶杯的。这叫印度面的，酱油够味。看着熬不多，先改呀，来鼓捣呗。这盘嘛，你味。 阿威边南松撇到雷南面个，东边连嘞，张家雷红转，面的面的，我每面的配，连面多加米。雷面个东边位，中午撇过来连嘞，奥转晒茶多，鸟面个，山都雷完个，土泡撇加米。你若撇撇的那一是满个，阿拍拍嘛，龙江哪里的？山都哈，还都面干个。 赵忠基的马拉比，中一边的别吃。他看那马的，看那是要那马呗。别别的那招来嘿，哈哈哈哈哈。为了马来西亚，别别的那一是蛮个，那才是亲兄弟。都是表为了，中国别过来牛，我们要我们家大里面。这个人家来赚钱呢，赵忠牛，这个马中那别吃呗。 照着他搂起搂扭嘛，哈哈哈哈哈！为了一些人的，当家里头当过兵，包乱多的。俺里头照着他看的清嘛，看着包个什么都也不着。准这个招呼过，让那别的都没有，拉拉巴巴的，让一边家嘛包一下我那也，哈哈哈哈！面我那都的，没给他瞄着就瞄过，是的也没，丢了鱼，吃的拉的少多，下马。 来看哪里？对那个比划个也是要高那边了的。当家看着辛苦，就走来来继续比那。那我妈爸爸的，这他妈爸爸的当家嘛。看着我们是都是来忙人多给的。新的忙着的，今朝一，一茶陪你排队，轮生意讲也开的。阿妹娃，身边表姐妈的，一茶过得抓耍，用手家里的。 那我妈爸爸的，你都要多少卡？谁可能了？谁能要家转？没得到，少忘记一个，我的娃丢了伢的。别别的那，出的来西门沙路他的，看着我妹妹的，今朝都撇单端了给到，看着面个，把他妈看着，丢的也看着，啥的片米被查到来，一口，那我妈呢？他妈爸爸的，当家看着这个木瓜。 比比的那的，阿查多阿米别个的，前面个夏娃那看着，今朝一有人是米个阿东表查的夏娃那看着，一到第一单被查前一张是别的，阿查多看着面的又有看着面别家的，夏娃那看着个都在集中来别的，阿恰恰加上内亚来别的。 这车头车的个，一看着准备难，后面来跑车到江边撇撇的。后面来的，看着边边个泥巴嘛泥味，懒得多快出多的。这两马人家的把难得多，你从端来的两娃都要的。啊，恰这两马很多面干都包要的。从你那很多面的，面筋撇的，面筋一直撇干来。 给他给那单笔嘛，当然算命是你的。多多，从你那个，找张出差来的。很多面也是嘛嘞，从你那转也是两江边的。后面就差的看着别多巧，而且看着面街道，七八转，中一边没细节。中周来的，后面来的，一阿张，表姐，表姐多米后，比比的那个，只能啊。 表表不的，就没许多嘞。下午那看着的，一查看着面菜，包月面麻痹，
ကျဲလှသောကြောင့်ရန်သူတို့အလွယ်တကူသိမ့်ပိုက်နိုင်မည်မဟုတ်ပေ။ဦးကြီးတော်မာရင်စသည်ယဝနခန္ဓာ၏အနေအထားကိုမြားစွာနှစ်ချက်ပေသည်။ပြည်ပဒနာကိုလည်းချီးကျူး၍မဆုံးဖြစ်နေသည်။ယဝနခန္ဓာနှင့်အနည်းဆုံးနယ်ဆက်ဖြစ်သည့်ကိတကိဏာနယ်ဆက်တမမသေနာပတိဂုံဘီကဏကသည်ကျွန်ုပ်တို့ကိုလာရောက်ကြိုဆိုနေသည်။ဘေမင်းမြတ်လာရောက်မဲ့အကြောင်းတတ္တမခန္ဓာဘုံမင်းကိုအကြောင်းကြားထားပါတယ်ဘေမင်းမြတ်အလိုရှိတယ်ဆိုရင်ကျုပ်ခန္ဓာဥမင်အတွင်းသို့လိုက်ပြပါရစေဂုံဘီကန္တကသည်စစ်ထားရှိတွင်ဒုထောက်၍ပြောသည်ဥယျတော်ကိုလှမ်းကြည့်လိုက်သောအခါဥယျတော်ကလိုက်ကြည့်လိုကြောင်းကောင်းငြိမ်ပြလေသည်ဂိုင်းသွားကြတာပေါ့ဂုံဘီကန္တကဂုံဘီကန္တကသည်ကျွဲ့ကျုပ်တို့ဘိုးကိုစူးချစွာမှုတ်လိုက်သည်ခန္ဓာတကားပွင့်လာပြီးမြင်းစည်းစစ်သည်ဆယ်ဦးရောက်လာသည်မြင်းစည်းစစ်သည်ဆယ်ဦးနောက်မှကျွန်ုပ်၏ယထာကိုမောင်းနှင်သွားခဲ့သည်ယာဝနခန္ဓာ၏အတွင်းဘက်သည်လင်္ကာတိပနန်းတော်ကဲ့သို့ညီညာသောမြေပြင်မဟုတ်ချေတောင်ကုန်းငယ်များဖြင့်အတိပြီးသည်တောင်ကုန်းငယ်တစ်ခုစီတိုင်းတွင်ကြောက်တုံးများဖြင့်ခန္ဓာငယ်များအစီအစီစောက်ထားသည်ရဲမတ်များသည်စပွဲတွင်စကန်းချနေသည့်အတိုင်းလှုပ်ရှားနေကြသည်လင်္ကာတိပတက်မကဲ့သို့ခန္ဓာသောစစ်သည့်အဆောက်အအုံမရှိတော့လဲအချိန်မြွေအစဉ်သင့်ဖြစ်နေသည့်လှုပ်ရှားမှုများကိုသာတွေ့နေရသည်ဒီခန္ဓာရန်သူများကိုတွန်းလှန်ရစ်ထက်ရန်သူကိုအထဲဝင်ပြီးပြေးပေါက်မရှိစေဘဲအာလုံးတက်ဖြတ်ပြည့်ရေးကိုပိုထိကထားပါတယ်ဟိုဘက်ကခန္ဓာကိုအကယ်၍ရန်သူဟာကျော်လွန်နိုင်ခဲ့သည်ပဲထောင်းတော့ဒီယာဝနခန္ဓာကိုရောက်ရင်တော့ဒီအထက်မှာပိတ်ပြီးမိနေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီအထက်ကတောင်ကုန်းခန္ဓာငယ်လေးတွေဟာဝင်ကဘာလိုရှုပ်ထွေးပြီးရန်သူရဲ့မြင်းစစ်ရထားကိုဘလို့မှတိမ်းရှောင်ခွင့်မရအောင်ချိန်မုန်းနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ရန်သူကိုကျုံသွင်းလိုက်တဲ့တင်းတွေကပြူဟာပါပဲဘယ်မင်းမြတ်ဒေနာပတိဂုံဘီခန္ဓာကသည်ခန္ဓာအကြောင်းကိုသိစိတ်ရှင်းပြနေသည်မြောက်ဝင်တွေအတွက်ထောင်းချောက်ဆိုပါတော့ဥယျတော်မာရစ္ဆာကပျော်ရွှင်မြူးတုနေသည့်လေးတန်ဖြင့်မှတ်ချက်ချသည်ဂုံဘီခန္ဓာကလေးနှစ်စွာကောင်းငြိမ့်လိုက်ပြီးတဏှာသို့ညွန်ပြလိုက်သည်အဲ့ဒါကဥမင်လန်ကောင်းနေရာပဲဖြစ်တယ်အထက်ကိုဝင်ကြည့်လိုပါသလားဘင်းမင်းမြတ်အေးဝင်ကြည့်ရအောင်ဂုံဘီခန္ဓာဥမင်လန်တကားမှာထူးကဲသောတံပြားကြီးဖြစ်သည်စစ်သည်များကကြိုးဖြင့်ဆွဲ၍တကားကိုဖွင့်ကြသည်အထက်တွင်အနှဲငယ်မျှသာမှောင်နေသည်ဂုံဘီကန္တကကတကားဝတင်ချိတ်ထားသည့်ဝုံးဝံစီမီတိုင်ကိုဖြုတ်ယူလိုက်ပြီးအခြားမီတိုင်များကိုထွန်းကြည့်လိုက်သဖြင့်အတော်တန်အလင်းရောင်ရသွားသည်ဥမင်လိုင်းထဲသို့ကျွန်တို့ဝင်လိုက်ကြသည်အထက်တွင်အေးဆိတ်၍နေသည်သို့သော15000မြတ်ကွာဝေးသောမိတိုင်များကိုထွန်းညီလိုက်သဖြင့်ပူနွေးပြေလာသည်ဥမင်နယံကြောက်သားများသည်ဝုံဝံစီမီရောင်တွင်ကျင်းညီရောင်ထနေသည်အတန်ငယ်ဝင်မိသောအခါလမ်းကွာတစ်ခုကိုတွေ့ရသည်ကျွန်တို့သည်မိမိတနာ၏ယာဝနခန္ဓာဥမင်အတွင်းသို့ရခင်ကဝင်ရောက်ချစ်ရှုခဲ့ခြင်းမရှိပေမိမိတနာကလည်းဥမင်အကြောင်းကိုကျွန်ုပ်အားအသေးစိတ်မပြောခဲ့ဘူးပေဒီလန်းခွက်ကဘလို့လဲဂုံဘီကန္တကဥယျတော်မာရစ္ဆာကမေးလိုက်သည်ဥယျတော်၏အတန်သည်ဥမင်ထဲတွင်ပို၍ဖိမ့်ထွက်သွားလေသည်ဂုံဘီကန္တကကပြန်လည်းမပြောဘဲဝုံဝံစီမီတိုင်ကိုအထက်သို့မြှောက်လိုက်သည်မိအောင်ထဲတွင်ကြောက်နေရန်ပေါ်ရှိစာလုံးများပေါ်လာသည်လင်္ကာတိပနန်းတော်သို့ဟိန္ဒူမြေကျင်းသို့ပြပိဒနာပြောဘူးသောလမ်းခွဲနှစ်သွဲပင်ဖြစ်သည်ဒီလနှစ်ခုမှာလင်္ကာတိပလန်ခွဲဥမင်လိုင်ကပိုပြီးရှိပါတယ်လင်္ကာတိပနန်းတော်တို့လမ်းညွန်ထားပေမဲ့နန်းတော်တဲ့အထိဓာတ်ရဲ့ပေါက်တာမဟုတ်ပါဘူးလင်္ကာတိပနဲ့အနည်းဆုံးတောဆက်တို့ရောက်တဲ့လမ်းပါဟိန္ဒူမြေကျင်းတို့ဆိုတဲ့လန်ခွဲဥမင်လိုင်ကတော့ပထမလန်ခွဲလောက်မရှိပါဘူးနန်းတော်လန်ခွဲဥမင်လိုင်ဘက်သွားရင်ကောင်းမလားယာဝနာဥယျတော်ကကျွန်တော်အမေးလိုက်သည်
ကျွန်ုပ်ကကောင်းကျင်းလိုက်သည်နန်းတော်လမ်းကွဲအတိုင်းသွားကြရင်ကျုပ်နန်းတော်ထိပြန်သွားမိလိမ့်မယ်ဦးတော်တိရာတီဝီရှိနေတဲ့နန်းတော်ဘက်ခြေဦးလက်မိရင်ကျုပ်ဒီကိုပြန်လာခြင်းတော့မဟုတ်ဘူးကျုပ်ရောက်သွားရင်တိရာတီဝီကိုဖြောင်းဖြတ်သိမ်းသွင်းနေတဲ့ပြည်ပဒနာရဲ့လုပ်ငန်းအနှောက်အယှက်ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဒီတော့ကျုပ်တို့ဟိန္ဒူမြစ်ချင်းနေရာကိုကြည့်ချင်တယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာဟာကိတကိနာနေဆက်နဲ့လဲနီးတယ်မဟုတ်လားဂွန်ဘီကန်ကမင်းလဲနေဆက်တက်မကနေပြီဒီကိုဥမင်လိုင်းတိုင်းလာခဲ့တာမဟုတ်လားမဟုတ်ပါဘူးဘင်းမင်းမြက်ဥမင်လိုင်းလိုဘင်းမင်းမြက်လိုရှိတဲ့အခါမှတပါဘယ်သူမှအသုံးမပြုရဘူးလို့အင်ရှိဆန်ကအမိပြီးမိတ်ထုတ်ထားပါတယ်ယခုကျွန်ုပ်ဘင်းမင်းမြက်နဲ့အတူဟိန္ဒူမြေပွန်းလမ်းခွဲဥမင်ကိုပထမဆုံးချိန်တွားဖို့ရဖြစ်ပါတယ်အေးဒီတော့ပြည်ပဒနာဟာဒီဥမင်လိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးလှုပ်ဝှက်ချက်တွေအတော်လှုပ်ထားတာပဲကဲသွားကြစို့ဂုံမီကန္တကကဝုံဝုံစင်မိတိုင်များဖြင့်ရှေ့ဆုံးမှလမ်းပြသည်ကျွန်ုပ်ယူနောက်မှဦးရော်မာရင်ဆာဦးရော်နောက်မှဂုံဘဒီပါတို့ဖြစ်သည်ကျွန်ုပ်တို့ဤခြေတံများသည်ဥမင်လိုင်းအတွင်းပဲ့တင်တံများဖြစ်စေသည်တခါတခါဂုံဘဒီပါဤဓာအိမ်သည်ဥမင်နယံအတွင်းတက်ကံမိသဖြင့်ကျဲလောင်သောမြင်းဟိန်တံများထွက်လာသည်အချို့နေရာများတွင်ချိတ်ဆွဲထားသောဝဝံစီမိတံများမှာအေးအတက်ကြောင့်ဝဝံစီကဲများခဲနေသဖြင့်ရုတ်တရက်မီးထွန်းညိ၍မရချေထိုအခါများတွင်ဦးဤတော်သည်လဝါနှစ်ဖက်ကိုပေါလှဲ့ကာမိရန်အင်ကိုလက်ဖြင့်အုပ်၍အပူငွေ့ပေးရသည်ဝဝံစီများချက်ချင်းအည်ပြော်သွားသည်ကိုတွေ့ရသောအခါကွန်ဘကနကသည်ဥဤတော်၏လက်များကိုကြည့်၍အာအာတင့်နေလေသည်ထို့ပြင်ကျို့တို့အာအာတင့်ရသောအခြားတစ်ခုရှိသေးသည်ဥမင်လိုင်းအတွင်းကျွန်ုပ်၏ခြေတံများကိုလုံအောင်မထိန်းထားနိုင်တော့လဲဥဤတော်ထံမှမြည်သည့်အတံများထွက်မလာပေယုံတကောင်၏ညင်သာမှုမျိုးနှင့်ဥဤတော်၏ခြေတံများသည်တိုးတိတ်ညင်သာလှပေသည်အကြောက်ခဲလေးတစ်လုံးကိုခြေဖြင့်တမ်းမိသောအတံသည်ပင်လျင်ဥမင်လိုင်းတွင်၌ကျေလောင်လှသည်ဖြစ်ပြီးရာဥဤတော်ဤဖြက်လက်ညင်သာသောခြေလမ်းများကိုဒေနာပတိနှစ်ယောက်သည်တအံ့တော်ဖြစ်နေကြသည်ပြည်ပဒနာကအထူးစီမံဖောက်လုပ်ထားတဲ့ဥမင်လိုင်းထဲမှာငါလည်းသူ့အစီမံကိုလေးစားလိုက်နာမယ်လေဥဤတော်တံမှာလည်းညင်သာလှသည်ပဲ့တင်တံကိုဖြစ်ပေါ်စေခြင်းမရှိချေဥဤတော်ဤဖဏိပခတင်နေကဘီဝါကိုနားလေသောကျွန်ုပ်မူကားမအံ့အောင်မိတော့ပြပိတနာဤလျှို့ဝှက်ချက်အစီအစဉ်ကိုသာတွေးတော်နေမိသည်ဝုံဝုံစီမိတိုင်များစွာကိုထွန်းညိဖြတ်ကျော်ပြီးနောက်တွင်လက်ဆက်သောလေအနက်ကိုရရှိလာသည်ဥမေလိုင်းဝါသို့ရောက်လာပြီးဖြစ်သည်ဂုံဘီကန္တကသည်ဂုံဘဒီပအကူညီဖြင့်ဝါမကြောက်ချက်များကိုဖယ်ရှားလိုက်သည်အလဲရောက်နှင့်စီးနှင်းမုံများပါလာတော်လေသည်ကျွတ်တို့ထံသို့တိုးဝင်လာသည်ဟိန္ဒူမြစ်ချင်းကိုရောက်ပါပြီဘင်းမင်းမြက်ကျွန်ုပ်သည်ဥမင်လိုင်းအပြင်ဘက်သို့ထွက်လိုက်သည်ပထမဆုံးသတိထားမိသည်ကတဟဲဟဲမြည်နေသောရေစီတံဖြစ်သည်ဟိန္ဒူမြစ်ချင်းသည်ပြည်ပဒနာပြောသက်ကဲ့သို့ဤနေရာတွင်ကျင်းမြောင်းလှသည်ကြောက်ဆောင်တို့သည်လည်းထူထပ်လာသည်ကြောက်တုံးကြောက်ဆောင်များအကြားဖြတ်တန်းစီးဆင်းရသဖြင့်ရေစီကျန်းသည်ရေစက်ရေမုံများသည်ရေမျက်နှာပြင်ပေါ်၌လူလွန်ခုံပေါက်နေကြသည်ရေသည်ကြည်လွန်လာသဖြင့်အောက်ချိန်မှကြောက်တုံးများကိုမြင်နေရသည်ကြောက်တုံးများသည်ကအယောင်သွေးစုံလာသည်ကျွန်ုပ်သည်မြေချင်းဆက်မှကြောက်တုံးတစ်ခုပေါ်သို့ခုံတက်လိုက်သည်အေးမြလက်ဆက်သောလေသည်လေပြည့်ထက်အနှဲငယ်ပို၍အချိန်ပြင်းသည်ကျွန်ုပ်၏ဝတ်ရုံစသည်လေထဲတွင်တလွန့်လွန့်ရန်ခါနေသည်မြေချင်း၏ဟိုမာဘက်တွင်မတ်ဆောက်သောကြောက်နေရန်ကြီးရှိသည်ကြောက်နေရန်တလျှောက်တွင်အယောင်အသွေးစုံသောတက်ခွပန်းပွင့်များပွင့်နေကြသည်ကြောက်တုံးနှစ်ရန်တစ်ခုလုံးအစိမ့်ရောင်ရည်ညီများဖုံးလွှမ်းနေပြီးထိုအစိမ့်ရောင်ပေါ်တွင်ခန်းရောင်နှင့်နေရောင်တက်ခွများပွင့်နေသည်ကထူးခြားစမ်းကြဲသောမြင်ကွင်းတစ်ခုပင်ဖြစ်သည်မော်ယုံဟေဝန်နှင့်ကန္ဓမာလာမှာငါစိုက်ခဲ့တဲ့တက်ခွပန်းကောင်းလာပြီလို့ထင်တာဒီနေရာကတက်ခွတွေနဲ့နှိုင်းရှင်လိုက်ရင်တော့မရှင်သာအောင်မလားဟေငါတက်တက်မှာဒီလောက်များပြီးဒီလောက်လှတဲ့တက်ခွာပန်းနေမတွေ့ဘူးဥရောမာရစ္စကိုတိုင်း
အောင်ငေးမောနေရတော့သည်ဤသက်ခွားဗန်းများကိုကြည့်ရင်ကျွန်တော်နှလုံးများကိုလွေးထွေးသွားစေသည်မှာတိရာဒေဝီအားတတိယမိတော်အတွေ့ပင်ဖြစ်သည်တိရာဒေဝီသည်မော်ယုံဟေဝုန်၏ရေတံကြောက်ကူမြခင်တွင်ကလေးငယ်တို့များပျော်ရွှင်ခဲ့ပြီသည်မော်ယုံဟေဝုန်သည်လည်းလပ်ပရှုမောပွဲတော်ဒေတာဖြစ်သည်သို့တော့တားကောင်းများရှိသည်အနည်းဆုံးတော့ ရေတောက်စင်သည့်တမင်များစမ်းချောင်းတွင်ကုက္ကတ်သည့်ရွှေငါများရှိသည်ဟိန္ဒူမြစ်ကျင်းအိန္ဒိယကလင်္ကာဒီပနယ်နိမိတ်၏အစွန်အဖျားကျဆုံးတောတောင်ဖြစ်သည့်စီးနှံများအမြဲကျရောက်သောနေရာဒေတာဖြစ်သည်နမောင်ဝေတီလာသောအိန္ဒိယတွင်တားကောင်းများတရိတ်ဆန်များမရှိပေရေစီးတန်နှင့်တက်ခွပန်းများစီးနှင်းဝေများနှင့် အစိမ်းရောင်ကြောင့်နေရန်ကဘာကြီးများသာရှိသည်ပဂရိတိတ်စိတ်အေးချမ်းသောဒေတာပေတကားအွေးတော်မာရစဘာလဲရောင်နာဟိန္ဒူမြစ်ကျင်းတင်ရာကိုဘယ်လိုထင်သလဲတက်ရှိတရဝကိမဲတဲ့တကယ်ပဂရိတဘာဝပေါ်ရောင်နာတိတ်စိတ်ပြီးနှစ်ချိုင်းနဲ့တာယာမှုကိုစောင်းတဲ့ဒေတာပေါ်ကျုပ်ရာမနဲ့စီးချင်းထုတ်ပြီးသူ့ကိုတက်ပြီးရင်တော့ တီရာဒေဝီနဲ့ဒီနီယာကိုလာပြီးအနားယူမယ်လင်္ကာဒီပနန်းတော်ရေကိစ္စမှန်သမျှကိုဦးရီတော်တို့ဘိဗိဒနာတို့နဲ့လွှဲအပ်ထားမယ်ဦးရီတော်သည်ကျွန်တော်အားတခါမှမမြင်ဘူးသည့်အလားစိုက်ကြည့်နေသည်နှစ်ဆိုင်နဲ့တာယာမှုကိုဆောင်တဲ့တဘာဝဒေတာလို့ဦးရီတော်ပြောလိုက်တယ်အင်မတန်လျော်ကန်တဲ့စကားပဲဟောဟိုကတက်ခွပန်းနေကိုလည်းတီရာဒေဝီအယူမှုမျက်နှာနှစ်ချက်မှာပဲရေစီးတံကိုလည်း သူသဘောကျမှာပဲဒါပေမဲ့စီးနှင်းတွေအေးတံကိုတော့သူခံနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဦးရီတော်သည်ကျွန်တော်ဤပခုံးနှစ်ဖက်ကိုစုပ်ကိုင်လိုက်သည်ရာဝနာရာဝနာတက်တာဂီရီဘွဲခံလင်္ကာတိပဘင်ရာဝနာမင်းစရာဒီလိုနူးညံ့ပျော်ပျော်နဲ့လေးတံဒီလိုချုံများတဲ့စကားလုံးတွေကိုငါပထမအောင်ဆုံးချင်းကြားဘူးတာပဲဆက်သွေးတွေနဲ့အမြဲတမ်းနီးရဲခက်ထန်နေတဲ့မင်းမျက်နှာပြင်ပါလေ ထူးဆန်းတဲ့ပုံရိပ်တွေဖုံးလွှမ်းနေပါလားဒီစကားမျိုးဒီအသွင်ပြင်မျိုးမင်းပြောနေတယ်ဆိုတာငါကြားနေလင့်တဲ့ညီလင်နှင်းတဲ့တောင်မှမယုံကျင်မှုရောင်နာဟုတ်လားကြုတ်ဒီလိုဖြစ်နေသလားဦးရီတော်ဦးရီတော်ဒီခေါင်းကိုလေးပင်စွာညှိလိုက်လေသည်ကျွန်တော်ကိုကျွန်တော်လဲထူးဆန်းလာပြီတော့အိမ်မက်တွေကိုမျက်နေတယ်လို့ထင်မိတယ်ဟိန္ဒူမြစ်ကျင်းရဲ့ရေစီးတံတရား ကျွန်တော်ကိုရင်တို့ဝင်ရောက်လက်ပတ်နေပြီထင်တယ်ဒါပေမဲ့တီရာဒီဝီကိုဒီနေရာခေါ်လာဖို့အတွက်ပထမအဆုံးကျုပ်ရဲ့ရန်သူရာမကိုတုတ်တင်ရမယ်သင်သက်ရှင်နေသည့်တီရာဒီဝီဟာသူ့ရဲ့နှလုံးအိမ်ကိုပိတ်ဆို့ထားမှာပဲရာမဟာကျုပ်အတွက်ခလုတ်ကတင်းဖြစ်တယ်အင်းတကယ်ရာဝနာအဆက်ကိုငါမြင်ရပြီ မြင်းချင်းအောက်ဖက်ကိုသွားကျင်သလားဘေးမင်းမြတ်ကွန်မီကန်ဒါ၏မင်းမြန်တံကိုကြားမှာပင်တင်နာပတိနှစ်ယောက်လုံးကျွန်တို့သတိထားမိတော့သည်ကွန်မီကန်ဒါကသည်အိမ်မြတ်တိတ်ဆိတ်တာယာလှပတော်ဒေတာမှာပင်သူ၏အာယုံကိုကျုပ်လိုဆန္ဒနိုင်တာနှစ်မြုပ်ထားရန်ရှိပေသည်မြင်းချင်းအောက်ဖက်သို့ဆိုရင်မြေပဲရှိတော့မှာပေါ့အထက်ဖက်သို့ဆက်သွားရင်ဘာရှိသလဲကွန်မီကန်ဒါက ကိတာကိနာနေဆက်တက်မှရှိပါတယ်ဘေးမင်းမြတ်ကျွန်တို့သည်မြစ်ချင်းအထက်အရှိဖက်စီသို့ကြည့်လိုက်သည်ဝေးလံသောကောင်းကင်ပြင်တွင်မြို့မိုင်းသောတောင်ထွက်ကြီးတစ်ခုထိုးထွက်နေသည်အဲ့ဒီတောင်ကဓမ္မိကတောင်သီလာပါဘေးမင်းမြတ်ဓမ္မိကတောင်သီလာလားဟိန္ဒူမြစ်ချင်းကကျွန်တို့အတွက်ချုံမြတ်သားရသောအရာများကိုကြီးဆောင်ချင်းပေးနေသည်တကား ထိုဓမ္မိကတောင်တီလာ၏ခြေရင်းတစ်ခုသာစမ်းကြောင်း၌ကျွန်တို့သည်တီရာဒေဝီ၏ရုပ်ပုံရွှေလွှာကိုရရှိခဲ့ပြီသည်ထူးဆန်းသောအရှိန်အကြောက်ကိုပထမအဆုံးကျွန်တို့တွေးရှိခဲ့သောနေရာအင်းနောက်ကြရင်တော့ဒီနေရာကိုဟိန္ဒူမြစ်ကျင်းဆိုတဲ့ရိုးစင်းတဲ့အမည်ကိုပျောက်စေရမယ်ဒတ္တဂိရိပင်တီရာဒေဝီမိဖုရားတို့နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အခြားမြေတစ်ခုခုပေးဖို့ ညီတော်ဘိဗိဒနာကိုအမိရွေးခိုင်းရအောင်မယ်ဦးကြီးတော်အေးဘိဗိဒနာဆိုရင်တော့လေးနှစ်ပြည့်လှပတဲ့အမိတစ်ခုရွေးနိုင်မှာပဲ
Naro mien tu chare le dam yu chibi. Tam ho chin, piang le nere, mien pine, lape leogame, mituku, pigene. Nati de, yavanao, tiniama, amatubu. A cha yavana diago, tuniare. Pelurele uido. Yavanae, gentan ketamu. Yavanae, to get the bawari, piaque dore, tibenelli. Nabi me miga, teda kiri, winyene. Ha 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 ha. Gumi Kanagane Gumba di Baru Nenge Pionjadi Joma Matidibe Teta Giri Winyenu Uido Miga Makondi Babu Pibidanaga Relu Baduma Tanema Mohobu Inchizaha Taga Nyambinyanya Line Gijere Toridian Diababe Gumba di Baga Lizato Tampi Pibidanago Chichunidi Bimimia Nijin Te Gita Kina Nezat Tamago Dwalu Badala May Ocho de Nezata Mau, a sechavare, Gumi Kanaga. Nala Lanta and Pianchazu. Yavana Kandago, Sachi Jazu. Gumi Kanagadi, won't see me damiago, Piankan Ladi. Genodo Umi Lai Tendu, Pian Sinke Jadi. Ala Kiga, Tony Gedo, me damiaja, Umi Lai Tuna, Nui Tui Nudi. A Biankidin, Uido di, then a petit, Gumi Dipane. Niro Bibidana Jango, Chichu Piosula Jadi. Geno Gurale, Lenga Diba, Nando do Piambi, Dira Dewi, the Bot to Nimupin, Sijin Toyan, a Yegi Sagoda, Duila Midi. Niro Bibidana di, Dira Dewi are, Lema Banasa, Pompia, Dintin Tala Baby. Umi e, Tanakawadu, Geno do Pianyala Jadi. Eh? Meganara. Taro Meganara di. Kawat and chase on Yali Ashidi. Genogo Dula do a car, two tall chalidi. Do are Genog Linga diba nanodre, down betagedi. A pejon, taro di, Wilando, Kanta umin lainwadu, Yoshi, nearly the knee. Menga Linga diba piano kere taro. Papilu, me. Taro mega naradi. Let him out the Sundiago, Genoa lambi ladi. Sajon Piedi. Sajon Teddy. Loha Putin Bibitna e H. Sanders a canita, the Pupiti. Geno Tema, Sajongo Toy Lady. Niroi, Jansi, Mom Yangeba. Nono be mimia beer do dango, Majimo the Ede, Niro a Quenoba, nono be mimia. Da Bibitna, sir. Party Billy. Dubamala Meganara. Meganara di Pumubado, Sajon Lady Kugu, Tavi Bidi. Barrio Bibidanae, Sanedu, Shausilad Sajoma Camero. Geno, Sajon Lego, Puenadi. Bagada, Munrezu to say, Canit Hadi. Labi Nedwin, Dain Linga di Bago, Genodo Dakami. Dain ye ancheson, Jodonedu Shinibi. Do the Nyampinya Shido Dukami Pivi. Geno Ago Yadi. Dinga, my medu piti. Dukami ancheson, da unai. General to Tashi, my medal thing are dummy. Ayodia Beijing. Bein Tata Rata Taro Jama Minda. Tessapa Geno di Sajongo So long ye, Mijibodu, Bauchaladi. Yido Pibidana Linga di Bai inches and Pibidana. Geno y leyo, Dukumi Nido. Uido Nedagua. The Nabati Mia Alo E. Lazam Yanomu, Kayado Bibidanadi. Geno A. Yunya, Tinpinsoa, Tessa Poli, Yendu Ariam Yane, Bounchi Birga. Then A. Dira Divigo, Tintuyan, Geno Down Bigedi. Yakumu. Dira Divu Male. Lenga Diba Nanoma Shiva de Camero. Bari Pietre. Tinga Bulobi Dunet, Yanuna Pubondorale. Tingo Menua Locandala. Menu Linga diba nano tamini palonile. Taro mega narane do. Dunet balado, de nabati mia I, miena miago. Jo, yai chapi lady. Mega naradi. Barima jalado, tui miago. Lemopomie, dolie. De nabati miaga, tuigo, mato yeja. Barudoga, dida di uye shui long into. Doe miya wenyao kebare. Kamero, ye mejao. Paduma Namaka Jabo.
Sura miao ni ma tu ha tira tiwi go shui lao in pimpa tu toyu ba le. Nano bhen me miya shi ya go kho saan tuan me lu tu ka piyo ra jang. Taro ro tuan kuen piyo lai ba le. Dawe me taro go tu lai kuen ma piyo ra jang. Baten ka piy bi. Turu yata na go taro tina pati miya lai ke cha ba le. Pari do ga yata go piy mao ni ma le. Hindu miya kan yao te ka tu ha. Kamero siu, kodora mahope, kida kinabe, kodaja, a tija tia varore. Tugu tarot, tasi takabu, josabade. Tavime, linga diba in chesango, petinabadima, tikaum, takae sabo. Taja, tira dibu da pienle koyu lanangebar. Barido caro. Lelo tovare. Tisa joha, barido, kida kinabe, tepidore na. Naunima. Nezat Dama Tantasin, Yashidare, Sajama, Kamero, Pemimia. A good dira di Bemale. Negadiba Nano, Piani Babi, Kamero. Combi Ganaga diabe niid. Janet Linga diba dinabadi. A pin a lumidui. Nane Linga diba, pian like it. Semibu segon e, Jotadu. Jano e jabogo, a simpia, yachaladi. Doka uye. Linga diba nando e. Lawepe nanzan sima. Doga uyen duen. A song said they do. The tapi the tat chat hadi. Daro mega nara e. Nyon biace ya. Geno di. Doga uyen pedu. Yetamiago mounting gedi. A song said the miadi. Yetago pio pepin. Shouting like jadi. Gimado doga bayonji nido. Jotelin borduin. Dida diwi tiny di. Young and Raleado la Bane. Sanjins of eh? Do we mienadi, de manidi? Dida di we are? Sanjan di, said the Miago, Geno Mounto Lady. Daro mega narane, de nabdi miaga. So why the den, why an lady? Geno di, dida di we shea do, Masaimatoa, when do a lady. Daro, mega narane, Udo Marisaruga, Jonoma laipaladi. Babilu tira di wiu, Gandamala, diode mega. Nanzone, Piamatarale. Shila ingo. Barido letega, tira di wigo, Pian liu gabina. Tugu nanzone, Pian columea u comedo. Taja, Tidoga uyen demabe, a sounded chutas a chabi. Taraba. Shila ingaro, nanzone mabe shivare. Toa. Shui lao ngô yu lao ghe. Di niya mabe tu wu shui lao ngô ta. Siddi miya di twa twa cha di. Shui lao ngô yu lao cha di. Di ra di wii shi duen shui lao ngô ka gu pwen lai di. Di ra di wii di chano gu. Mi twa mata miya lo miya ne ji bi. Shui lao ngô duen du wun lai li di. Shui lao ngô ka gu chano gu rai pi bi. Da ka rai ngô le pien so kain lai di. Tira dewi. Men chousi ga trepiwo. Tasabane pupang gere. Tira dewi di. Chano go chow khan yue. Shwe lao in tan daim ya. Tincha swa. Petwe thali di. Men go ho tasabao ga. Pelu chanwe pigedele. Bari kunyi pigedele. Men go kita kaina go trepi cha meelu. Kyora mola. Tasabao bibitna go. Men yoji goza ni ra poli. Hala. Dima linga di babi. En shi zan bibi di naga tisapao mo hopu. Amyo mien jire dukumi. Shenda yese janjo de. Sabiyan. Dila. Bibi di naga. Jama gu lumyao ang gede mu joza gede. Janda ne sabiyan le tega. Lumyao ang gu nyi gede. Dira di widi. Daro mega nara a. Mouti za pien. Jilai di. Dabi me. Shinye nao lai balu re jang. Jama digu bian yao yare. In shi san lom yao dware etwe. Jama wandare. In shi san a. Shinru dhari dian alunen matuwe. Dukame. Shinru da. Shinru da. Dema ketan to atandi. Dongyin la bina. Dira diwi di. Ditan swa ngu juli di. Shui lao yin tan na miya gu. So gan yin. Auto pungcha da di. Bibi dina yi. Yongjan to piu mu gu. Doda tuni di pin.
ကျွန်ုပ်သည်တီတာဒေဝီငိုကြွေးခြင်း၌ခါတိုင်းကဲ့သို့မတုံမလုံအေးမင်းကတော့မင်းကိုကဲတင်ဖို့ကြိုးစားတဲ့သူဆိုတော့သူ့ခမိန်လို့ထင်ပါပဲဒါပေမဲ့ဘိဗိဒနာဟာဒရာဝီဒန်ရဲ့ကြောက်စရာအကောင်းဆုံးတက်စပေါ့လူရုပ်မှာပဲထားတော့ဘိဗိဒနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးမင်းနဲ့ကြုံအငြင်းမပွားချင်ဘူးဘိဗိဒနာကိုဘာတွေပြောခဲ့တယ်လဲဘယ်လိုကူညီခဲ့တယ်ဆိုတာကျုပ်ကိုပြောစမ်းသိတာတည်းဝီကျွန်ုပ်၏အမင်းများကိုလက်လူရှိဝံဖြင့်စကားပြန်လန်ပြောလိမရှိသောသီတာတည်းဝီသည်ယခုအကာတွင်ကငိုချိုက်တံဘလုံးပွတ်တွင်ဖြင့်တင်းမာစွာပြန့်ဖြစ်သည်ဘာကူညီရမလဲရှင့်ရဲ့ငရဲလက်ထဲကလွံ့မြောက်စီပြီးမောင်တော်ယာမစီကိုပြန်ပို့ဖို့သူကူညီတာပေါ့ကျမကိုမောင်တော်ယာမရှိရာကိတကိန်းတော်ကိုခေါ်သွားမယ်ပြီးတော့မကဒမျိုးနွယ်စုနဲ့ရှင်တို့အကြားမှာမကြခင်ဖြစ်ပွားမဲ့ဆက်ကုံမဖြစ်အောင်သူမောင်တော်ယာမကိုပြောမယ်ကျမကကျမကိုကယ်တင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတုံ့ပြန်တဲ့အနေနဲ့ဆက်မတိုင်မီမောင်တော်ယာမကိုပြောပြရမယ်အာရီယန်နဲ့ဒရာရီယန်ဆက်မဖြစ်အောင်ကျမနဲ့အင်ရှိဆန်စူးစမ်းကြမယ်ဒါပေမဲ့သွေးစာနေတဲ့ရှင်တို့ဆက်ဘလူးတွေကြောင့်အကြံစီအားလုံးပြစ်သွားပြီဟာဟာဟာကျုပ်ရဲ့တီတာတီဝီကိုယာမစီပြန်ပို့မတဲ့အာရီယန်နဲ့ဒရာရီယန်ဆက်မဖြစ်အောင်စူးစမ်းမယ်ဟာဟာဟာကျုပ်ဒီရွှေလောင်းရင်တကားကိုတဝုံဝုံဆွဲခါလိုက်သည်ဒီမာတီတာတီဝီဘိဗိဒနာဟာကောက်ကျက်ဆင်းလဲတဲ့သက်စပေါက်ပဲမင်းကိုယာမစီပြန်ပို့ပြီးသူကရာမနဲ့ပူပေါင်းပြီးတော့လင်္ကာတိပထီးနှံကိုရန်သူအကူညီနဲ့သိငါ့ကိုတုတ်တင်ဖယ်ရှားပြက်သူကဘယင်လို့ဒါဟာသူ့ခမိန်နဲ့လားဒါဟာအင်ရှိဆန်သူ့ခမိန်နဲ့လားဒီမဲ့ဥယျတော်မာရဆဥယျတော်ဒီရက်နေရမှာကျွန်ုပ်အနည်းတို့တိုးလာသည်ရာဝဏခန္ဓာဥမင်လှန်ရဲ့အစီအမံတွေကိုဥယျတော်တို့အံ့ဩရှိကျခဲ့ကြတာမှတ်မိသေးသလားဥမင်လှန်ကလျှော့ဝလန်းနှစ်ခုတစ်ခုကလင်္ကာတိပထီးနှံသူတစ်ခုကဟိန္ဒူမြေကမ်းသူတဲ့ဒါတွေဟာဘိဗိဒနာရဲ့အစီအမံတွေပေါ့လင်္ကာတိပအိမ်ရှိဆန်ဟာအင်မတန်ထက်မြက်ပြေးဝတဲ့သူခမိန်ဆိုဟမ်ဥယျော်မာရဆာသည်မျက်မှောင်ကိုပြီးမြေပြင်ကိုစိုက်ကြည့်နေသည်ကျွန်ုပ်ကိုဘာမှပြန်မပြောဒင်းလင်္ကာတိပကထွက်ပြေးစင်မှာမင်းတို့ဒေနာပတိတွေအင်ရှိဆန်းဆိုပြီးထိခတ်အောင်မတိုက်ရဲခဲ့တာဟာငါနဲ့တွေ့ခဲ့ရင်မင်းတို့အင်ရှိဆန်းဟာယထားပေါ်မှာပဲခေါင်းပြတ်သွားစေရမယ်မင်းတို့ဟာသက်စပ်ဖွားကိုကြောက်ရွံ့ခဲ့တဲ့အတုံးမကြတဲ့လူဖြစ်နေအေးတီတာတီဗီကိုပြန်ရောက်အောင်ခေါ်ဆောင်နိုင်ခဲ့လို့သာမင်းတို့အသက်ချမ်းသာရတယ်မှန်ဟေးမေကနာတာအမိတ်ရှိပါခမဲတော်ဘင်းမင်းမြတ်ဒီနန်းတော်ထဲမှာရွှေလောင်းအိမ်ထားစဉ်ကရွှေလောင်းအိမ်ကိုစောင့်ကြတဲ့သူဘယ်သူလဲဘိုမင်းကာရီတာပါခမဲတော်ခေါ်လိုက်စမ်းစစ်တီများကာရီတာကိုခေါ်လာကြသည်သို့တော့ကာရီတာသည်စကားမပြောနိုင်မလှုပ်ရှားနိုင်တော့သူ့လက်ဘင်းတွင်ဓမြောင်တစ်ချောင်းစိုက်နေသည်ဒါဘိဗိဒနာလက်ချက်မို့လားမဟုတ်ပါဘူးခမဲတော်ဘင်းမင်းမြတ်တီတာတီဗီကိုရွှေလောင်းအိမ်အပြင်ဘက်ထုတ်ယူသွားပြီနော်ကိတာကိနာဘက်ထွပြေးကြတယ်ဆိုတာသိတာနဲ့ကာရီတာဟာသူ့အပြစ်ကိုသူကြောက်ပြီးကိုကိုကိုတတ်သိသွားတာဖြစ်တယ်မိမိအပြစ်ကိုမိမိကြောက်ရွံ့ပြီးအပြစ်တန်စီရင်တာကိုမခံယူရဲတဲ့ဒီကောင်ကိုတားရွတ်နဲ့ပြစ်ချလိုက်ဘယ်မှာမှမြုပ်နှံမနေနဲ့သွားအခုချက်ချင်းယူသွားပြီးတားရွတ်နဲ့ပြစ်ချလိုက်စက်တီများသည်ကာရီတာအလောင်းကိုမှယူပြီးကန္ဓမာလာတာယရင်တို့ယူသွားကြသည်ခဏအကြာတွင်တာယရင်စီမှရှင်သိဟိန်းသံများနှင့်တကောင်နှင့်တကောင်အစာလူရက်တပ်ပုတ်သံများကြားသည်ကြားကြလားတဟလုံလောက်တဲ့အပြစ်တံမဟုတ်သေးဘူးကာရီတာဟာသူ့ကိုယ်သူတတ်သိပြီးမှသူ့ရဲ့အသက်မရှိတဲ့ခန္ဓာကိုယ်တာယရင်နဲ့ပြစ်ချလိုက်ရတယ်နောက်ဆိုမိမိတောင်မချေတဲ့သူများတာတော်မေဃနာရကအစဒေနာပတိအားလုံးရှဲမှန်များအားလုံးအရှင်လက်လက်တားရဲတွင်နဲ့ပြစ်ချခံရမယ်
Tira Dividi. Ngo chai niya ma chano shi ya. Long in the carpetu. Chenka ladi. Turn out. Shui long in the cargo. Swe ka lai lidi. Dima linga di babi. Dalao tui sa niya le. The chadu rigo tayo din a pima chavan. Chama gobe a chin hala pia chalai bala. Pia chalai bala. Tira Divi babi andwe. Nye izam ya ling janidi. Nuna do tui babi and nat. Dota jong, banu yondo, shetan nibidi. Tira diwi. Mema papia mam shiba. Papia ma shiredum hopu. Kavaloga meha pikinzon du pite. Tabime mingo, josiga, now tat the cow. Tabimakanam. Taja, men law in demaro, niame. Shui law ingule. Nansan ne piamataro uli. Nansan nema piantaye. Meha tazon diaye, peogane. Tabibu josajin, josame. Damam ho. Oka tired in a conchajin conchame. Dido men shui long in it. Hori, doga uyengo, uyo marisa gura, ochoyame. Sichaba yawana. Pelu chonke sanema. Paduma shui long in them winsiao. Men gura in doma, when gwemme bill. Kamero pay me me. Gida gina lare. Sajon dre, say piercing simambo, men biba. Taro mega naradi. Then Abidjo eat set down Yago, leanness of Yoladi. Bibidna eat the sap pamuja. Doda suwe get dojenodi. To kamabe, jamai sajongo, the dia la midodi. Eh, labi neba jantu la daimere. Now do in the ne, labi rome. Neza tamaga ten abidui. Kutamago, kutaja. Canadu alon send the binta. Uro marisaga. Hindu Mikan Tambianga Uido Tarian Sedirio, Suyon Pinsen Botoa Turugo Pinsen Bima Toga Uin Ochomugo, Down Yuba Taro Meganaraga Nane do Nana sound like it Amingo Yadine Alo Losha Toka Tajadi Toga Uyende Shui Long in Dema Tira Dewi Chenone Taro Meganararo Donta Jangerodi A sound said Dimiaga Kalalandu, Shini Jadi. Kamero pay me yet. Magra said the G. Ha numang told them, Dawaha. Taro de Pietelu. A main chama, quimbu tarao. Mame bulu taro temare. Eh, Namamebu. Tasu yen. Lingati ba. Bohu da mama. So yon pin sin bean. Taro kidagina neza da mau, tabiasi. Se umabe. Taro edi, Magra said the G. Told in libame. A gummy. Shui long nega tira tivi di, Jodo's gada miago, nasunidi. Hanumane, hola. Tira tivi tama, two santo than chala yadi. Genodo tira tivi go, leji jadi. Tira tivi di, shui long go denchas or silkaye. One letto, yellow miapin, a biendo genidi. Hanuman. Gita ki nabi. Do great. Moyon, he won doza ma, duzinga. Being to creak up, Biobure, Setuji, Hanumansura, Pimabe. Do a coabla jimabi, yes and thirty, bisone, Mekada diabe. Mondo yamaha, Dulu city mune, Nago lagain, Mocha lumyamabe. Tira di with the Mione jimia pinanido lidampi, the good ye unity. Chaila taro meganada. Tira di wiga, Hanumango miemudibe, the ago nivala. To Mjolin, Chetri, Alum Pukwedon, Lopu, Medaome. Maro Yama, Medae, Kongu, Pebby. Say a tie, Miaga, Dima, Chase Swebu, Down Shinile. Hanuman Dre, Medaum. Yama Menda Draga, Linga di Babi, Data Giri, Down. Shawanaya, Down. That's about Pibi the Nat Dragura. Digova Logama. A Pientanzo, Bietanu. Alum Sensata Ome. Guy. Dwajazu, Daro Meganara Samina, Donya Kong Yawanane, Yamaminda Jot the lens of web or doing Shon Zing and Yapin, Bilo Tado Kanda Bunzing and Shitty Izuego, Lema Talie Genone, Daro Meganararo The Persi Nai, Nea Yula Jadi Genoduma Aba, Acha Midumia Machi Miditina Badima Machi
ဒီနာပတိချုပ်ဖြစ်သောတာတော်သည်ကျွန်ုပ်ထံမှအမိန်စကားကိုဆောင်စားလျက်ရှိသည်ခမ်းမဆောင်တစ်ခုလုံးတိတ်ဆိတ်နေသည်ယခင်ဆိုလျင်ခမ်းမဆောင်တွင်ရှိခန္ဓာပုံစံငယ်ကြောက်တလန်းစပွဲဤဝဲရပတ်လေတွင်ပြပိတနာတိရိကံပြီးဦးရောမာရင်စာတို့ရှိခဲ့ကြပူသည်ဦးရောမာရင်စာသည်ယခုအခါဟိန္ဒူမြေကန်၌ဂျာဝီရန်စစ်တီအသက်များအား စက်တပ်ပညာများလေ့ကျင့်သင်ကြားပေးရန်ထွက်ခွာသွားပြီ။တိရိကံပီသည်လည်းမိုးဟန်ချိုတာရောအရက်မှတခုသောတောင်ကုန်းငယ်ထက်ကြောက်ကိုတင်ကြိုင်တွင်ထာဝရအနာယူအိတ်ဆက်သွားခဲ့ပြီ။ပြပိတနာကသစ္စာပေါ့ပြပိတနာလျှက်ပေါ်လော်လေသောပြပိတနာလည်းရန်သူအာရိယန်များထံကိုဝင်ပူပေါင်းသွားခဲ့လေပြီ။ဉာဏ်ပညာကြီးမားသူ ဟိန္ဒူဒေသတစ်ခုလုံးအကြောင်းကိုတက်ကြွနားလေသူမျိုးနွယ်စုတို့၏ရာဇဝင်များ၌နှံ့ဆက်လိမ္မာသူဟူ၍ကျွန်ုပ်နှင့်တကွာသောဒရာဝီဒီယန်တို့ကချိမြောက်ညံ့နိုးခဲ့ကြသည့်ပိပိတနာသည်ယခုအခါကျွန်ုပ်လက်အောက်ခံသစ္စာပေါက်ဖြစ်ခဲ့ပြီ။ယခင်ကဆေးရွှေနွေးတိုင်ပင်ညင်းခုံအော်ဟစ်တန်တို့ဖြင့်စီပင်ဝေစာခဲ့သော ဤခန္ဓာပုံစံငယ်ကြောက်တလန်းစပွဲ၌ယခုအခါကျွန်ုပ်နှင့်မိဂနာရနှစ်ဦးတည်းတိတ်ဆိတ်ငြိမ်သက်မှုထဲ၌ကျွန်ုပ်သည်မုန်တီခြင်းနာကြီးခြင်းဆက်ဆုပ်ခြင်းတို့ကိုခံစားနေရသည်ပုံစံငယ်ခန္ဓာသည်၆တွေ့စွာလဲလျောင်းနေသည်ဤပုံစံငယ်အားပြပိတနာ၏အစီအမံသစ္စာပေါက်၏လက်ရာ သစ္စာပေါက်တူပြုတ်လောက်ခဲ့သောအရာသည်ဆယ်ရေးတွင်အဘယ်ပုံသုံးဝင်နိုင်မည်နည်းရှင်စေးအညူရောင်ခန့်တက်များသည်ကျွန်ုပ်ကိုလောင်ပြောင်နေကြသည်သစ္စာပေါက်တူဦးဤရာဇဝင်ကိုဖော်ပြနေသည်တွားစံတွားစံဒါရီပါလို့မလဲတွားမုန်တီရွှာစာဖြင့်ကျွန်ုပ်သည်ရှင်စေးခန့်တက်ပုံစံငယ်များကိုရိုက်ဖို့ဖြစ်စီပြလိုက်သည်အလုံးဖျို့ဖျဲဖြစ်ကုန်ကြသည် သင်လို့သွားတဲ့အစီမံဒါရီရဲ့လျှို့ဝှက်ချက်တွေကိုသင်ဟာအတီးဆုံးဒါရီရဲ့ရန်သူထံမှာအားလုံးဖွင့်ပြောရန်သူကဒီလျှို့ဝှက်ချက်ပေါ်မှာအနိုင်ယူတိုက်ခိုက်အမြင့်ဒေါသချောင်းချောင်းထွက်လွန်လာသဖြင့်ကျွန်ုပ်ဤစကားလုံးကိုရှေ့သို့မဆက်နိုင်တော့ချေဒါတော့မိဂနာရသည်စကားတစ်လုံးတည်းရမပြောဘဲစပွဲဘေး၌ခြေစုံရရင်ကျွန်ုပ်ကိုကြည့်နေသည် ပုံစံငယ်တစ်ခုလုံးရှင်စည်းခဲများအဖြစ်ရောက်ရှိသွားသည်သို့တော်တနေရာကျန်နေသည်ထိုနေရာကအနေရောင်ကတိပါတစ်ခုကတ်ထားသောနေရာကိတကိနာနေဆက်ဟူသောစာရန်ကတ်ထားသည်ထိုနေရာ၌နဝမနှင့်တသမပပတ္တတောင်ကြားခန္ဓာဥမင်ပုံစံရှိသည်ကတိပါအနိစကတ်ထားသည့်အတိဘယ်မှာအရေးကြီးဆုံးဟူသောအတိဘယ်ပင်ဖြစ်လေသည်နောက်ဆုံးကျန်နေသော ပိပိတနာ၏လက်ရာကိုကျွန်ုပ်အနီးမှတန်လျက်ဖြင့်ခုတ်ပိုင်းဖျက်ဆီးလိုက်သည်ခမဲတော်ဘုရင်မြတ်ဒီပုံစံငယ်ကိုဘလို့ဖြစ်စီပေမဲ့တကယ်ခန္ဓာတွေကတော့အခိုင်အမာစောက်ထားပြီဖြစ်ပါတယ်စစ်တီရဲ့မှတ်များလဲဒီခန္ဓာမှာအားလုံးအစဉ်သက်ဖြစ်နေကြပြီဖြစ်ပါတယ်ဘာတွေတော်ရဲ့သစ္စာပေါင်းမှုအပေါ်ဆက်စုပ်ယွန်းချနေခြင်းများကိုခက်တာသိသိပြီးစည်ရည်အတွက်ပြင်ဆင်မှုတတော်တတိပေးပါစေ မေဃနာရသည်ရှေ့သို့တိုးလာပြီးလင်းနဲ့တော်အတန်းဖြင့်ပြောလိုက်လေသည်တို့ဒီခန္ဓာအစီမံတွေအားလုံးကိုဖြစ်စီပြရလိမ့်မယ်တတော်မေဃနာရဟိုသစ္စာပေါက်ကသူကိုယ်တိုင်လှုပ်ထားခဲ့တဲ့အရာတွေရဲ့လျှို့ဝှက်ချက်တွေကိုသူကိုယ်တိုင်အလွယ်လေးဖြစ်စီနိုင်လိမ့်မယ်တတော်ကဒီလိုမြူဆပါဘူးခမေတော်ဒီခန္ဓာတွေကိုသစ္စာပေါက်ဘာတွေတော်ကိုယ်တိုင်လှုပ်ခဲ့တာမှန်ပေမဲ့ ဒါကိုသူပြန်မဖြစ်စေနိုင်ပါဘူးဘာကြောင့်လဲမေဃနာရဒီခန္ဓာကိုဒီတိုင်းအထားရှိပြီးအတွင်းအဆက်တည်များရဲ့နေရာနဲ့အင်အားချထားမှုကိုအခြားပုံစံတစ်မျိုးပြောင်းလဲထားလိုက်ခြင်းအပြင်ရန်သူဟာမမျှော်လင့်တဲ့တိုက်ခတ်မှုတွေနဲ့တွေ့သွားရမယ်ဘလို့သစ္စာပေါက်ဘာတွေတော်ကသူစောက်ခဲ့တဲ့ခန္ဓာအနေအထားတိုင်းရန်သူကိုသတင်းပေးမယ်ဒါတော်တို့က
ခန္ဓာရဲ့အပြင်ဘက်ကိုသာငကုမူလအတိုင်းရှိစေပြီးအတွင်းစီမံကိုအသက်ပြန်လည်ပြုပြင်လိုက်မယ်။တသဘောက်ဘာတွေတော့လုပ်ခဲ့တဲ့အစီအမံတွေကိုပြောင်းထားလိုက်မယ်။ရန်သူဟာမမျှော်လင့်မဲ့တင်ကပြူအောက်ကိုကြားရောက်ဆေးရမယ်။ဒါကြောင့်ခန္ဓာစီမံတွေအားလုံးကိုဖြစ်စည်းဖို့မလိုပါဘူး။အတူရောင်ဖြစ်ငကိုတိုင်းပြထားပါ။ဒါတော့မိကနာရာဤတင်ကပြည့်ရည်ဒီကောင်းမွန်လာသည်။ အာရယန်တို့ကိုလေစာတိုက်ခိုက်သည့်ပရိယေပင်ဖြစ်သည်။အေးမင်းပြောတာမှန်နေသားတော့ဒါပေမဲ့အရေးကြီးဆုံးကလောဘမနဲ့တဒ္ဓမတောင်ကြားခန္ဓာဥမင်ပဲ။ယာဝနာခန္ဓာလို့အမည်ပေးထားတဲ့ဒီခန္ဓာစီမံတွေမှာတော့တို့ထက်ဆင့်ပရိယေကိုအသုံးပြုရလိမ့်မယ်။ဘလို့ထက်ဆင့်ပရိယေလဲခမေတော့။ဒါတော့မေဃနာရာဤတင်ကပရိယေကိုအကြောင်းပြု၍ ပေါ်ပေါက်လာသည့်ကျွန်ုပ်၏အကြံအစီကိုပြောပြရပေမည်။မေဃနာရတင်ပြသောပရိယေမှာပထမပပဒမှသည်နဝမပပဒတိသောခန္ဓာရှိခုကိုအပြင်မျက်နာဆန္ဒမူလအတိုင်းထားရှိပြီးအတွင်းအစီမံသက်များပြုလုပ်ရထားရန်ဖြစ်သည်။ထိုခန္ဓာရှိခုနှင့်မမျှော်လင့်သောတိုက်ခိုက်မှုနှင့်ပြောင်းလဲထားသောစရိတ်အစီမံကို ရန်သူတို့ရင်ဆိုင်ကြရမည်။ထိုအခါနောက်ဆုံးဖြစ်သောနဝမနှင့်တတ္တမပပရတောင်ကြားရှိယဝနခန္ဓာကိုလည်းယခင်ခန္ဓာများအတိုင်းအစီအမံသက်ပြုလုပ်ထားရခြင်းမည်ဟုရန်သူသည်ပိပိဒနာထံမှအကြံဉာဏ်ရရှိမည်။ရန်သူကအစီအမံသက်အနေဖြင့်တွက်ချက်ယူဆပြီးဆက်ပြုလာခြင်းတွင်ကျုပ်တို့ကမူလအစီအမံအဟောင်းတိုင်းထားရှိလိုက်မည်။ ထိုအခါတွင်လဲရန်သူသည်မမျှော်လင့်သောတိုက်ခိုက်မှုမျိုးကိုတွေးကြပေးမည်။အကောက်ဉဏ်ကျွဲဝသောတသဘောက်ပိပိတနာသည်ဒိဉ္ဤမူလအစီမံနှင့်ပင်ဒိဉ္အတက်ကိုရာမနှင့်အတူပေးဆက်ရပေးမည်။အင်မတန်မြင့်မားရှုပ်ထွေးလာတဲ့တင်ဒီကပရိယေပဲခမေတော်။ဒါပေမဲ့အင်မတန်ကောင်းပါတယ်။အေးဒီလိုဆိုရင်မင်းတောင်ကြားခန္ဓာစီသွားပြီးအစီအမံသက်တွေလှုပ်ထားပြီးတော့သားတော် ရန်သူလာတိုက်မဲ့လာပြည့်နေ့ရောက်ဖို့သုံးရက်အချိန်ရတယ်။ဒီရက်တွင်အသင့်ဖြစ်အောင်ပြင်ဆင်ထားပြီးတော့အဲ့ဒါတွေပြီးမှမင်းကိတ္တကိဏ္ဍနယ်ဆက်တက်ကိုသွားပြီးတော့လာပြည့်နေ့တရက်လိုမှာငါကိတ္တကိဏ္ဍနယ်ဆက်တက်မှာကိုလာခဲ့မယ်။ဟိုမေကရာစစ်သူကြီးဟနုမန်ဟာသားတော်အတွက်ဆိုတာ။အေးပါသားတော်မေကနာရာဒီမြောက်ဝါမင်းအတွက်ပါပဲကဲကဲကဲသွားတော့ မေကနာရသည်ကျွန်ုပ်ကိုဦးညွှန်လျက်ခမဆောင်အတွင်းမှထွက်ခွာသွားသည်။ခမဆောင်ထဲ၌ဖျိုးဖဲပျက်စီးနေသောခန္ဓာပုံစံငယ်ရှင်စေးတုံးများနှင့်ကျွန်ုပ်တို့ရဲ့ကြံရိုက်ခဲ့သည်။ယာမနှင့်စီရှင်ထိုးရန်ဟူသောအစီအစဉ်မှာလည်းပြပြသွားပြီဖြစ်သည်။ယခုအခါယာမလက္ခဏာတို့သည်သူခရိတ်မင်းဦးဆောင်သည့်မေကရာစစ်သည်များကိုကောင်းဆောင်က လင်္ကာတိပတ်သို့ခြေတက်လာကြပေ၏။အာရယမင်းသားနှစ်ဦးကောင်းဆောင်သည့်စပွဲဖြစ်တော်လဲဤစပွဲသည်တသဘောက်ပိပိဒနာကြောက်လန့်စွာဖြင့်နမိတ်ဖက်ခဲ့သည့်အာရယံဒရာရီယံမြို့နယ်စုစပွဲကမဖြစ်နိုင်ချေ။ရန်သူစစ်တပ်၌အတဝါစစ်သည်များအစားလက်တံရှည်၍မြောက်ဝုန်နှင့်တူသည့်မကရစစ်သည်များသာပါဝင်လာပေသည်။ ရန်သူသည်မြည်သည့်နီးနှင့်မြပထမနှင့်နဝမပပရတောင်ကြားခန္ဓာရှိခုလုံးကိုတပြိုင်တည်းစစ်မြေနာဖွင့်နိုင်မည်မဟုတ်ချေ။ဒင်းတို့စစ်ပြုနိုင်လာလျင်ခန္ဓာနှစ်ခုမြလောက်ကိုသာတပြိုင်တည်းတိုက်ခိုက်နိုင်မည်ဖြစ်သည်။နဝမနှင့်တသမပပရတောင်ကြားယာဝနခန္ဓာကလင်္ကာတိပတ်သို့ပေါက်ရောက်သည့်လျှို့ဝဲဥမင်ရှိသည့်ခန္ဓာဖြစ်သည်ဖြင့်အချက်အခြားကြဆုံးစစ်မြေနာဖြစ်နိုင်ပေသည်။ သို့သောယာဝနခန္ဓာအနည်းသို့ဒင်းတို့ခြေတက်နိုင်ရန်အတွက်ကိတ္တကိဏ္ဍနေဆက်တက်မှကိုဥစွာရင်ဆိုင်ရပေမည်။ကိတ္တကိဏ္ဍနေဆက်တက်မှကဒေနာပတိဂုံပီကနကအပြင်ဒေနာပတိချုပ်တာတော်မေဃနာရကိုယ်တိုင်ဦးစီးကိုကဲ့မည်စစ်မျက်နှာဖြစ်သည်။ရန်သူသည်လင်္ကာတိပနန်းတော်အနည်းစီတို့ကတဆန်ချီမြချင့်ကပ်နိုင်မည်မဟုတ်။
Totet, tira dibigo, jan ya yu lo di, yamadi, lengadi ba nando adren, tira divishia. Toka, uyengo, uyo marisaga, sangshao gagwe tami. Semina adidi, teda adidi duen, yawa tembedo, tawrian tiwegong miashinidi. Jano gurale, semina adidi do, a jain pamela, lepa, uzi nimi. Dodo, jano tika, niyami, seminaga, Yamana Kanta Gita Gaina Nesa To Yatwin Yamai Ugao Midu Jaziyami Nilo Makwe Biao Mimabe Wansato Ladi Shiyama Botra Ladi Nyache Mayao De Pien Labi Ladi Ni Janjan Pienidi Nao Yama Neonji Nadi Shepe Sido Milan Yata Poe Shehat Nija de Pien Logradi, Nia Nibidi. Neyan Aude, Travidian Sedido E. Demanido, Yenam Yadile, Niam Pinidi. Lenam Yadi, Apio Ni E. Lenya Mabe, when let Taupa Nibidi. Labini, Niwinje. Batama Babadane, Dudia Babada Donjashi. Batama Kanda Simina. Batama Kanda Dinabadi. Dura Kombandi. Jeno Bedwin, Yanidi. Daro Mega Narane Uiro Marisaro Dile, Shini Jadi. Midumia, Sakama Pioja. Kanda Tatun Yalie, Jon de Pet. Do O Dwema, Bolami Yandugo. A den sounds like Nijadi. Adawa Menda, Uzi Lami, Megara Sedido Ne. Travidian Oi, Tamauzon J, Tamauzon Ne, Labini. Lenet Limia, Basinogo, Dulie. Suwe nido tui mia pien, Jawi di ando, Saumyo geja di sabwe di, Dephipi ni gat lalibi. Pramazong sabwe yi, Uzong taipwe pien mi, I batama kanda, Simyana di, A yeji zong pieto chao. Jano ni da kwa, Di nabdi jo, Mi ga na da, Uiro marisa ru ba, Yaoshi ni cha, Pi di. Wee lan do, Taongta mia a cha du, Ni long, Wien yao, Piao kwe toa di, Nene a chema, sawe. Tanelo, mionlin kayado. Yandu di. Yaku a chanti. Bomala de chi. Winset be din, do la di. A shipet kongi night. Miente la libi. Joyo the pue, yin den nido. Uido marisadi. Satin lo shalai di. Nga nayabi. Yandu dosa galabi. Jon de pet menado. Do ojisido. Uido di. Mamemedo. Suicide, genie lady. Do ye jimado, ye ojidi. Bientanzoa, lenchi, minchi, piladi. Turn up, chin de hindane machado, a danji pin, or lilidi. Yanduri lavi hui. Jeron suchado, a damya. Takene, bola bina, yandum yadi. Jon tracy do, bila jabidi. Turn up, jon ye pindo. Let him up, gainadi a yamyago. The woman pietcha jadi. Kanda sido mu, midi linen and mia, pietcha meshi. A gay lane and miago, a don't be zeo no. Yandui miarandi. Kanda minabian night. A lea light. Taika nido, lead head rain. Rempa doamida pieti. E chego, yandu di. That's about pipi the night tamba. Dishi tabi pietoja. Kanda tedo, linen and ma pietcha pibidi. Jong Yi Bien Dedo, Dru Pietcha di Yamyama, Jau Dong Mia Pieti. Dure Mura Yavana. Digongri, Jong Wu. Li Ru Pangrune. Piamma Guwu. Yi Deng Deng Ma, Nyang Rui, So Rui, Tong Tang Man Dilu, Jau Dong Ni Pietcha Ra. Jau Dan Lu Bi, Dibigo Guwu Jiu Zha Ni Jara. Da, Ho Tessa Pao Ga, Po Lai Lu Bei Po Ui Ro. Megara roi, lemian, pila muga, an obwebin piti. Maja mi mabe, jong yi bi night, jow dandaku, pipo dodi. To jow dambo ma, yandu miadi, kanda si do, gupiat la ja lidi. Daro mega nara e, si isin ya. E shen ti, jow do pema, dazon dia tai kai mu, machidi. Yandu dapuet puedi. Jow dango gulie, kanda ouchi do, yaw la jadi. Turn up. Makara miadi, Kanda bodo deyan,
Jo Miago Piensin Chalidi. Sushado He Judam Yaga Kanda Shidwe Mihile Shidi. Yawonwe Taja He Taroi Mibida Boladi. Tunaga Lenyuma Mialo Dieta. Basin Dwajin Tika Dieta. Drawidian Ui He Juda Megara Ui O Hedam Yadi. Batama Kanda the White Way. Popo Nyan Dwalodi. Megaradu di, Shumai Swapien, Jogo Dongpyu bi, Kanda Tek Miyadu, Dalaja di. Duru Dalaja bonga, Lune Madu, Miyawo Miyane, Dula di. Duru Kain Saung Lado, Lenne Miyaga, Tekbedwen, Sujo Miya ba di, Dimbo Gedo do, Lenne Demiu Piti. Dinabadi, Dura Kongban di, Kanda Tek, Miya Piet, Sintakuma, Dakudo, Gu Kong Leye. A Bodo Yaldi Yandu Mia A Landan Pien To Chadi. A Cho Landan Miadi Yandu Yijin Wadre Su Wen Leye Badwadi. A Cho Go Muga Landan Piatre. Dazo Gendagedo To Sai Leye Miao Chibi Kanda Aldo Pietcha Ladi. Taro Mega Naradi Chao Tanto Tapuepe Piacula Di. Yandu Miatan. Billoyen, Yabia Simiago, Aleja may be needy. The Cardian, Yanduta ma, Alon Shiliado June, Lubia Ladi, Danjo Miadi, Kanda Tema, Jaridando a Tima de Sonzidi. Uido Marisaga, Midi Lenago ma, Gainswajemabu, Kanda Tema Neue, Makata Miago, do e Bebe, Lapoaji Pien, Dia Bidia, Yai Charidi. Yandu Miadi, Uido e Chende legiduin. Debian miata poe. Lunsen lenja doagundi. Uido e Chende hinta gedo do. Atan net jimale. A semibia. Mihile shidi. Jom ye bien night. Jow dam ya. Deku bitku boladi. Megara miadi. Jow dom yago. Ma yuga. Yredo piachabi. Kanda pedo. De poe poe. Gula jalidi. Kanda ma. Mia Piet Senshi, Jidao Miadre, Miara Mia, Piet Dinui, Malonai, Shidodi, Taro Mega Naradi, Daka May Billy, Mia Piet Sing Aguti, Bielu Siadi, Achu Megara Miadi, Miadan Timan Suweni Liaga, So Dinwen La Jadi, Durui O Danga, A Semapiet Dobi, Joe Chipin, Rebiladi, Durui Danjon Lenet Miadile, Kanda Tedre, Barongong ya. O light, Piantan ni ja di ala. Do we ja sin ni rodi. A cho ni am yadre. Drawidan ni mekaradu di. Boye se gong yapama. De una de u. Petre, tabo yin. Kanda auto. A kay light. A tree light. Lane ja, doja di. Kanda auche do. Yaldo a cardren le. Yo yo chunchon. Dai kite ni ja lidi. Jano muga. A toana pet shidi, basingo, weya de chansi, kain sound liet. Sitja gedo, basingo, leader dream a piet, we yan, bien yadi. Ibe sing toam yan nit, titu yado, yandudo di, danya anaria, yayo mia, mohdobe. Tikai to, nia dwin, a bind bind, piet dog, luensin, de son toa di gi, piti. Basing toama de sent, basing yogo, piaka. Season toa di, yandu yi, tu miadi. Ayo to Pedre, so kind tado, Geno e, let me a tea, be jan, gonjadi. Gendo e, danjon miapia, Geno shia do, yaw la dole, the cootily mia, Geno go matici. Setja gedo, lebanidi, basin duane tea to be, auto, rinsing, jadwajadi. Basin duago, we yan ye, Geno di, laya all night, shamago laga, lakanago laga, magadabian, to create good laga. This about Bibi the Nagulaga, Shapu ni midi. Do the Agumia, Matuya. Taro mega narale, do miolene do, said Duji Hanumango, Shapu ni and shidi. Camero, are ye menane, yemesan deula? Mega naradi, Miabia sent Kuma, ni yi, Shandugo, tapien, pine cha yin, Chenogu, or ye, miladi. Eh, yemesan deu daro. Mingo, Hanuman Dribila.
မတူသေးဘူးခမေတော်အိမ်မြသာပြောဆိုလျက်ကျွန်တော်တို့သည်ဆက်လက်တိုက်ခိုက်နေကြရသည်လာပြင်းနေညသည်ပထမကန်တာ၏အပေါ်သို့ရောက်လာပြီးဖြစ်သည်ဖြင့်အလင်းရောင်ကိုကောင်းစွာရရှိပေးပြီကျွန်တော်သည်လာရောင်ကိုအတုံးချ၍ကျုံတစ်ဖက်ကြောက်တန်းတခင်းနေရာစီသို့ကြည့်လိုက်သည်ပြားလိုက်သောဝဲရုံကိုဝတ်ဆင်ထားသည့်ဒူတအူသည်မကရအမြအကြားတွင် မြန်မာထိုးထွက်နေသည်ကြီးမားသောလေကိုင်းအပေါ်ပိုင်းကိုထိုသူ၏ကြောပြင်တွင်ထင်ရှားစွာတွေ့နေရသည်လာရောင်အောက်တွင်အစင်းရောင်သည်ပြာလဲသောအစင်းကိုစောင့်နေသည်တင်ကရာမကျွန်ုပ်၏ရန်သူကျွန်ုပ်သည်ခန့်တက်ထောက်ဆောင်အမြင့်ဆုံးထိတ်သို့ခုန်တက်လိုက်သည်ဤနေရာတွင်ကျုံးရည်ပြင်သည့်အချားနေရာများထက်အနည်းငယ်ကျဉ်းများ၍အရှိန်မပြင်းချေ လာရောက်အောက်တွင်ဒင်းကလည်းခန့်တက်ထိတ်မှကျွန်ုပ်ကိုထင်ရှားစွာတွေ့မြင်နေသည်ဟုထင်ရသည်ကျွန်ုပ်၏လေးများမပါဓမြောင်စသည့်ပြစ်ဆိုင်ရန်လက်နှစ်လဲမပါသွေးများရွှဲနှက်နေသည့်နှစ်ဖက်သွားပစိန်နှစ်လက်သာရှိသည်လက်ထဲမှပစိန်နှစ်လက်ကိုအသွားချင်းရိုက်ခတ်လိုက်သည်တန်သွားချင်းထိတွေ့သံ ဒီကျုံးရည်ပြင်ကိုဖြက်လျက်ကျဲလောင်စွာပေါ်ထွက်လာသည်ရာမသည်ထိုအတန်ကြားလိုက်ဟန်ဖြင့်ကျွန်ုပ်ရှိရာသို့ကြီးလိုက်သည်သူ့လက်တွင်ပခုံးတွင်လွယ်ထားသည့်မြားကြီးတောက်စီသို့ရောက်သွားသည်လက်ထဲမှပစိန်တစ်လက်ကိုဒင်းစီသို့ပြင်းစွာသောဟုန်ဖြင့်ပြက်လွတ်လိုက်သည်လေထဲသို့ပစိန်ဖြတ်သွားသည်ဘရုံးတအုပ်တပြိုင်တည်းထပြန်သွားသည့်အလားကျွန်တော်နားထဲတွင် ကြားလိုက်ရသည်သို့သောပစိန်သည်ရာမ၏ရှိသူဖြက်ဝင်လာသည့်မကရတူ၏ရင်ဘက်ကိုစိုက်ဝင်သွားသည်သူမကရတာမဝင်လာပါကထိုအခိုက်ကျုပ်လက်ဝဲဘက်တွင်ကြံရှိနေသောပစိန်ရိုးတို့လည်းမြားရစင်းဝင်စိုက်လာသည်ရာမကိုလှမ်းကြည့်လိုက်သောအခါသူသည်နောက်ထပ်မြားရစင်းကိုလေးညွတ်တွင်ငေးနေသည်ကိုတွေ့ရသည်ကျွန်ုပ်၏ ဝဲဘက်လက်တွဲမှကြံသောပစိန်ကိုမြောက်ယူလိုက်သည်သို့သောဒါဝီရီယန်တို့နှင့်မက္ကရစစ်တီများသည်ကျွန်ုပ်နှင့်ရာမတို့ကြားလုံထွေးရောက်ရှိတိုက်ခိုက်ကြပြန်သည်ဖြင့်ကျွန်ုပ်တို့တဦးကိုတဦးမျက်ခြေပြတ်သွားကြသည်ဒေနစ်တကွာသောရန်သူခေါင်းဆောင်များကိုရှင်းလင်းစွာတွေ့မြင်နိုင်မိနေရာများစီသို့ကျွန်ုပ်ခန့်တက်တလျှောက်ခုန်ကူးရင်းရှာဖွေခဲ့သည်သို့သော နောက်ထပ်မတွေ့ရတော့သစ္စာပေါ်ဘိဗိဒနာကိုမူကားအရေးရောက်မြမမြင်ရချေမကရဖြင့်သူခရိတ်လဲကျွန်ုပ်တခါမျှမမြင်ဘူးသဖြင့်များစွာသောမကရများကြားတွင်ရှာဖွေမတွေ့နိုင်ချေဒါတော့မေကနာရသည်မြပြစ်စင်များပေါ်တွင်မရှိတော့ချေယခုအခါမြပြစ်စင်များသည်လဲကျုပ်ပက်ပစ္စည်းနေကြပြီဖြစ်သည်ဒါဝီဒန်တို့သည်လေးများကိုစွန့်လျက် ဒါလံပစိမ်များနှင့်တိုက်ခိုက်နေကြသည်တိုက်ပွဲသည်ခန္ဓာထိတ်တွင်သာမကခန္ဓာအောက်မြေပြင်ပေါ်တွင်လည်းပြင်းထန်စွာဖြစ်ပွားနေသည်ကျုံးကိုကူးဖြတ်သည့်ကြောက်တမ်းများပေါ်တွင်လည်းမက္ကရစစ်တီတို့၏အလောင်းများအထက်ထက်ဖြစ်နေပြီဖြစ်သည်အစွန်ကြဆုံးကြောက်တမ်းပေါ်တွင်တဲတမဲမဲတိုက်ခိုက်နေကြသည့်သူနှစ်ဦးကိုလာရောက်အောင်၌ကျွန်ုပ်တွေ့လိုက်ရသည် တာရောမေကနာရနှင့်ရန်သူတူဖြစ်သည်ရန်သူကမက္ကရစစ်သည်သို့သောကြီးမားသောခန္ဓာကိုရှိသည်ရန်သူကိုင်ဆောင်ထားသောလက်နှစ်မှာအခြားမက္ကရများထက်ပို၍ကြီးမားသောလေးလံသည့်တန်ကြုံတင်ပုတ်ကြီးဖြစ်သည်သူသူကမက္ကရစစ်သူကြီးဟန်နုမန်မတပါအခြားမြည်သူများမဖြစ်နိုင်တာရောမေကနာရလည်းသူ၏ဝေစုကိုတာဝန်ယူနေပြီ တာရောကိုင်ဆောင်ထားသောဓာမှာအပြားကြီး၍အပြားချိုင်ပြီးအသွားပနိုင်ခုံးမောက်သောတဒံရှိသည့်ဓာကြီးဖြစ်သည်ဤဓာကြီးကိုမေဃနာဒမတပါမြည်သည့်လင်္ကာတိပဒေနာပတိမှကျွမ်းကျင်စွာမကိုင်းနိုင်လာရောက်အောက်တွင်သူတို့၏လက်နှစ်များသည်လျှက်စီလက်တကဲ့သို့ပြိုးပြောင်နေကြသည်လက်နှစ်ချင်းထိခိုက်တံများမှာလည်းကျွန်ုပ်ကြားခဲ့ရသမျှလက်နှစ်တံတို့တွင်
Abhyantan Jai Lao Song Phyat Di. Chautou Miya Sikhen Tha Di Chautan Bho Duen Mekha Nara Ne Hanu Mando Di Turbiyan Kurbiyan Shit Nao So Thukho Cha Di. Chautou Miya Di Macha Di Mekha Ma Mekara Miya Pichha Yui Khen Tha Di Phyat Do Cha. Tain Do Chong Dren Na Lokha Ne Di. Turo Chi Lam Miya So Tret Chang Dren Dain Aoma Chautou Miya Di Yen Yai Ne Di. Lenne cha maho mu be, cha to ma chong yi re du, len cha toa di su zi o, len cha du di, mo cha, te song ya mi phit di. Ao duen, nyao miya, dzu miya, sai thong tha bi di. Anu man di, mega nara te, po yu, chi miya miya ni di. Mega nara di, takha duen, ao tu, len cha toa mata phi vi, chanou, su yin bu ban la di. Do do, Toko mu ya duen, taro mega nara ga, po yue le miyan di hu, chanok timbi di. Acha niya miya ma, toko ta miya aalong go bin, pong luan toa ma ta, jay lao mihi di, atanji dhukhu, mega nara ru ta ma, trapo la di. Mega nara I le te ma, daji di. Tawakhan, si ma, jopiak toa di. Anu ma I le te ma, tan jion ta, timbo ji ma le, lakkan yu niya duen, Jubyat Dwa Di. Dachin Nema Bhen, Dwaviriya Ne, Mekra Siddhi Miya Di. Thuniya Do, Thokho Taikai Yen, Su Yong Yaoshi Dwa Cha Bi. Mimiro Kaunsaong Na Ucha Do, Wenla Cha Li Di. Thuakha, Chautan Miya Bo Duen, Taikai Yen, Ma Pien Nain Do, Lao Miya, Thani Bi Pien Di. Mekra Miya Le, Khanda Bo Do, De Yen, Ma Choza Ro Chi. Khanda Ao Chi, Chongza Duen Da, แต่พวกมียาพี่นี่ดีนอกจากเมกะรามยาเลยเจ้าจันบอดูกูพี่มาลาโรจีขันดับบอมาจันโอโดอีมียาพี่เซมียาด้วยเลดีโดดูเปลี่ยนเลยเนียยูไลจับีเอาเป็นมาเมกะรามยาโกตัวอื่นเปลี่ยนใส่นายจัดดีอีเช่นนี้ดียันดูมียาที่น่ารับดีจันจันโดทาวิเดียนเลดีโดมียาอีมียาดเซนเจนซีดี Yandu Tiao Chin Yi Yin Ong Go Sai Wuen Cha Di. Dazar Dazar Ne Mekara Miya Di. Chao Tan Miya Bo Duen Le Cha Te Song Ni Cha Di. Duru Yi Siddi Miya Alang Bo Duen Nim Pya Liye. Tepe Do Do Sa Do So Kwa Toa Cha Di. Sabwe Chao Yu Do Kaman Do Yu Ni Cha Do Chu Drawi Yen Do Di. So Kwa Toa Di Mekara Miya Na Do. Chao Tan Bo Ti Lai Lian Tai Kai Cha Di. Achu ma, yin yin do, jau zhou miya te ma, lin jia yu, zhong yin bian bo chi, niao, dhizu miya, te duen, adet seng shung jia di. Wan se do la di le, nao ya si du, shui liya doa di. Bat ma, kanta bai duen, piya le do la yang du, de pi pi, se dong liye, ni jian do, nene, yang ji du, dhizad za, pian che sung mu la jia di. Mo dao chen duen, bat ma, kanta dai bo di, Chong Jin Dwa Do La Bi Nyan Ne Du Bi Song Dwa Ke Di. Nanakhen Yi Le Bi Nai Dwi Nyi Nan Du Ten Ne Di. Chong Yi Bien Di Paran Bia Yi Pien Ne Di. Dravidiya Ne Megara Ru Yi Lao Miya Ga Megara Ru Pia Cha Khen Jin Ke Di Chao Tung Miya Te Ta Loan Miya Bia Ne Di. Tena Bidi Chou Mega Nara Yi Chwer Bu Dan Song Wei Dravidiya Siddi Miya A Lo Kanta Duen Shemma Wainpien Niya Nai Su Yong Mi Jha Di. Padma Kanta Yi Tkha Nai Chong Mong Li Tum Mong Do Ma Pongpe Chin Ma Shi Ke Chi. Dodo Thu Niya Nai Alao Miya Thu Tha Song Pya Di. Nyan Ni La Thu Chin Ma Nanet La Wen Chin Thi Danya Lo Bien Tan Swa Pya Pkhe Di Thu La Bi Nya Padma Uso Kanta Sapoe Di. Drawariyan Sapoe Miya Anne Gabi Demi Sapoe Pyati. Tenabdi Dura Kuma Yi. A Chongja Che Ya Drawariyan Daya Lise Ngao Cha Sondi. Dan Ya Du Bao Tong Ya Cho Anne Nga Se Khan Ma Anna Ti Cha Di. Miya Asin Thang Bao Miya Soa Lantan Ya Bao Miya Soa Go Chano Do Tong Piu Ke Cha Di. Padma Kanda Yi Chao Tong Tukhu Dili Do Ma Neya Mayonge. Dodo Chou Ma Ga Pya Si Dwa Ke Di.
Megaro Pichagedi, Chardonji Miaja, John Alton Pulo Tadi, the Zone Tangja, Nyanklo do Male, Nauta, Domuendobi, Chardon Miaja, Leja de Sonidi, Megara Sedi Mia, Long, Darian Sedi doi, Long Dogule, Yet Danja Mia, a chain you, Pecha, Pia Limi, Pitti. Dodo, but a macanta, Sabuega, Geno e Darian Damia, Ambue Canadi. Sepoebendi Megara de Tauniba Jaso Mihu Kamayadi Shemet wine a bindre, Darian Sidi Miadi Senai, Mune de Tipogo, He or Tisu Nijadi Gimado The Dong Combo Jigo, Tu Neye Lepe Gako Nijadi Drui de the Chendre, Lenga di Babi Tata Kirigo, Chiju di Tipe Mia, Bawin Bidi ကျွန်တော်နဲ့တာတော်မေကနာရသည်ဝန်ဝန်နေတဲ့အတွက်မှနေ၍မြူထခွန်ပေါက်နေကြသည့်စက်တီမြားကိုငေးမောနေမိသည်မလမကန်တနေရာတွင်ကဥိတော်မာရင်းစသည်သူ၏ကြီးမားသောလက်ဖွားကြီးများကိုစက်တီတူးလောင်ပေးသောရေဖြင့်ပတ်သက်စေချောနေသည်မင်းရဲ့တာရောအနုမတ်တင်ဖို့ရောကျိုးပြတ်သွားတာငါတွေ့လိုက်တယ်မိကနာတာဒီမြောင်းဝင်ကြီးကိုတာတော်လက်ထက်ကကျိုးနဲ့ပြက်ဆိုင်လဲမလို့လို့တော့မှာနှစ်ဖက်စက်တီတွေဝင်လာကြတာနဲ့မြေချီပြတ်သွားတဲ့ခမဲတော့ဒီလိုသာမဖြစ်ခဲ့ရင်ဟန်နုမန်ရဲ့အလောင်းဟာကျုံးထဲမှာတခြားမကရတွေနဲ့အတူရှိနေမှာမဟုတ်ချပဲမိကနာရသည်မချေမချမ်းဖြစ်နေသောအတန်ဖြင့်ပြန်ပြောလေသည်အင်းလီနောက်ဆက်ပွဲဒီမှာစုံးမှာပေါ့ဒါတော့ဒင်းရဲ့စွမ်းရည်ခွန်အားကိုတီးပါပြီဒင်းဟာလက်နဲ့ကင်တွယ်မှုအရာမှာမကျွမ်းကျင်လာပါ
kai dat de tu ba. Nau de kha ro tin tet ma shin nan daw ba u. U yi lo Marisa di chano do thai ni di te twin do win la di. Tu yi le phwa chan mya go chou do a phyan pya le di. Nga le phwa na khu thi tu yi na ma pyaw de u yawana ye. Sabya di khain rui go yai pauk ya de lo myo ye. Nga le chang rui ha ma ne len do tu yi sei ri ne kat ni de. Ye long pi de yae mat tyaw do ni yu yo. Ta nya long long let net the zondia, Masuka can be. Let ye the dead pin. Taika kedi. Uido marinsadi. But a mark can that type boy eat. Do ye gambin, pity. Uido godo. Did I boygo? A champy be. A two weedy that do ye gambo the coop. Be a mabe. Penele uido. Pa do ye gambuman, hamlu chimau yavana. Shandurim ya. Nine them ya. Nyam ya totin nine. Nga jina ta ba be. Hey, Mingo, me and Yamane yin san laya de la. Wila net nea nakuma shini jabi me. Anika yin san yare, uido. Jo ye, bebe lama. By Saint Delet, swekai matagei. Deep saying o jo yin pet shima. Gawe matagei. Jo yin wago. Yamaye, nya suwe mabe. Yamale, di dime. Megara diada, then ye shiga, piamuenge. Jo ye pasendua, then ye yoko, saiwa mabe. Jojo lenaduha, an izo niare ti, yauke jare. Tabi me, bobi pientane, yin saimutuku, duya omamo. Didika jojo no ulo, a deshinle, jangi kejare. Ba, below yawana. Shamane taika gede a pipiadu, jano piampio piadi. Tejas are not only the Uido di. Geno is a car, son to other car. Lena do a muya pin, bioli di. Shamaha, lena miau, a digga lena pit. A same ye, some time, do they? Now the jane tumho. Now jane yama, do jane le. Do a lame yago, but don't be lame. Meha yandugo, yenichin sign, yen sign, taikaipo, quenya mam hobu. Dido, mele, lena miago, where? Kain sang tin ne lo nga tin ne. Mi ti la lin tin bwe a pyet tin ne mya go chano tri ya la mi ti. Tan nan twin shi khon paw le go jwa shi lai sin. Chano a ji ni sin. Ti ra dewi i thailan daw myin na. Su sha swa oh he khe daw tu atan lo go
Mian yao, cha yao me di. Chano le miya le ne go, sa sao de. Shandu wa, ta go kain chen kain me se. Cho ka ro, le kain go, soya kain. Ji rao te ka, miya go to yu. Le nyo bo ma ten. Pya kwen go chen yue bi. Nyo jo go, soya nge pya lo ya re. Di lo go, cho chen kong kambi ma lo do. Mian le da, katan la ba la ya wa na. Choma, Samyan Segaon ka Sayyata Shire. Leye Lemyan Nounne Yandu Rija Thupa Maunne Me. Tanchanta Yata Bhindui Achehon Piyane Piyaa Piro Chow Lathema Aten Swakain Dware Tan Leye. Tharine Thinye Kukhanda Kaungo Pain Pain Piyasi Me. Tenapati Tura Kuma Yaunne Re Khmero. Meganarai Atangu Chayato Akhama Bhe. Janoche two town lady, but a mark under the Nabdigo, three time mirodi. Pare Durakoma. Ben Mimia Siga, not a maido miago, sounds like Nibare. Menzies and Blue Chidre, Taro Meganara. Shenduha, but a mark under Taipoema, a tea nabi, shown in Toramu. Knowledge in Taye, Dudia Canta, Tamamho, Dudia Ned, Tadiago, Takabo, Josa Mabe. Diniama. That's about Padre Dole, Jandu Bema, she needed Surago, Mio Talon, Pepu. Kanda Gogo net, but a mark kanda net, no mark kanda doha, a down denzon pite sura, Janet, Dudia, Dadia, Strota, Biensama, Satama, Tatama, Atama kanda miaha, a son tat, Nakula, Madame Demu Surago, Jandu mia, ha, Padre Tanga, Tishi Tabi Pilime. Dajan Duruha, A lay conduct to cuckoo. Now the jama, dakalime. Dajan. But a ma jay, kandaga, setimia. Dudia kandago, pionche tasoyame. Dimaro, a song yada, tagayame. But a ma kandadre, seti nia lao shini, lona babi. Megana radi. Jenny mia, jida pumia pin, bones and chalie. Saboy a jaw. Tese Piopianidi. Mambidi, Yandu eat Jordan Tishi Tache, a die, shizibi. Joduga Drempetuin, Yandu Mio Lemetado, a seaman miago, Piensen Yabimi. Dudiama Atama Tido, a le canta miadi. A song canta, Naku Piti. Yaku, Patama canta ne. Nawama, Jama canta do, la. In Amadon Tendole. Kanda Gugu Nema, the cuckoo Juba Kelly. Lengati Bat Nibirodwe, and the Shinadi. Toja Le Kanda Miadu In A Pitin Yami. Turka Genodo E Kanda Miadi, the coo beat coo. In A down ten labi. E Kanda Miago, la tatemia, a chain die. Yandu Benai In A so you domi. Meganara Bura, Mane. That's about Bibi the Naga Nibi. Jandu ha. Do say yes, see my moody, along yatare. A coup but a mark and a go. A yenzo, la taitabe, chili. A man so in, gida kina nezane, a nizon pite. Shavana dago, uza taitenabo. Shavana kandago, la tae. Mocha shone be. Subwena wedane, tenu pisi domao, tilu, mataijao. Linga di bat nebido shia. Two port nao, but a mark and a go, satai jare, mahula. Uido marisati, a chini alongo tuasabi. Then apati, dura kuma a, a me biladi. Dudia kandago. Diga in a pit. Dima janet, seti neane, minga, tasa neake. Dudia kanda, neza tida tawaima. Shanduye, a yichigo. Diniga sabi, somzan lila rai. Uido marisale, doga uyengo, songchok gagwebo. Lenga di bago, mapianero. Dudia kandago, salai keba. Mega narane ngaga, janet kandadri alo, lele sasime. E. Ngagale dumyari, yoyo chunchon, taikai ni jare echema. Doga uyenega, memela li diago, o tain ni yare down, mujemba uyamanae. Kandadagago, libi, miawondu ye, go bogo, chobia chenira ba. Disappoint Biro Ma
Ngāt gō lō, hēng dūm yatā sēn bī, tān sēn, sē chō yā sē ōng, ngā gā sāpwē mā nī jēnā. Ha ha ha. Ui lō yī, chintē hēng dāng jī dī, patamā kāntā dwēn nāy, pētēn tā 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 dī. Patamā kāntā sāpwē pīsōng dī nā, tōwē miāo nē dwēn, mēkatā rū dī, dūdīyā kāntā gō tāmā tā kā jā dī. Dūdīyā jēng dwēn mū, jēng dū rū dī, Nenna lenya ji chen duen la yao tai kai cha di. I dutia chen sapoe nai, yandu in a ma, patama chen te nasa khan po miya bia li di. Kanta bian bè, chong gu le, chao tau miya pien, chao tan taku piu lo bi gu la cha di. I dutia chen duen mu, yandu ro di, chao tan taku piu lo bi, nao ta sati tapwe, gu pia chen ni go, a tomo piu lo bè, Chao tan miya bia go, da bian dan piu lo yue. Sit di in a, da zu da yong de, da chen de gu pia cha di. Kanta ao miye bian duen, mekata ro di, niya la ma shi, wan yan lai cha di. Do do, yandu in a ne, da niga piu ha, miya bia to te la da ke tu. Chou do pa ka le, patama kanta te, po yue miya bia do, sit di miya go, A tong piu nang ghe cha di. Ito a tong piu nang yan le, dutia kanta ko in a pietin nang ghe le di. Megara ro di, patama sabwe ghe du, jo che pien pieka, tan chon lenne ko a tong piu robe, a lo le miya lenne kain suye cha di. Ni ka to niya ma la di, yandu yi miya miya ko kanta pien pien nai, pietan tai kai ni di, le chan di, အကာအကွယ်မပေးနိုင်တော့ချေထို့ကြောင့်ရန်သူ၏မြားတံများသည်ခန္ဓာပေါ်မှဒရာဝိဒယံများကိုအတုံးယုံထိမှန်ကြာဆုံးစေသည်သို့သောဤကစပွဲဤစောစောပိုင်းအချိန်များတွင်သာဖြစ်သည်တာတော်မိကနာရသည်ဒုတိယခန္ဓာတေနာပတိဂုံပီကန္တကနှင့်တိုင်မြင်၍ဒရာဝိဒယံစသည့်များကိုခန္ဓာပေါ်မှဖယ်ရှားစေလိုက်သည်ထို့နောက် Kanta dhkama go pwenle ye Dharuyen sati miya go Kanta bhyan do trase bhi Yandu a yin saing taikai se di Sati miya Kain saang di lenne ka Landan pya di Lene miya go Dika thawi Kain soe taikai ne cha di Yandu ro di Chano do sati miya I Landan miya duen Ngai mi cha le di Duro I thayin loa miya go do lagao Dha go do lagao To yu bhyan sen chen Mepiu laya be. Lan pia nai di song gong cha di. Yandu ro dain lua ne. Da go suay kai mi chay nai. Du ro yi sit di dong bong de bong kan ma. Da chi yin duen a da piao ni cha di. Du diya kanta sepoe sa din tai kai di nene a chen ga. Jano ne ta ro mi ga na ra di. Bien sama kanta duen yao shi ni cha di. Nyin di ro tu la yao. Chong cha che ya. Chano do yao shi toa chen duen. Gong bhi ganda ka. A yi ma la chao piyo piya ta piyan. Tene ka piwa go. To tu piyao le piya khe chen piya di. Kanta piyan pe. Mi piyan duen. Dravidiya ne. Megara do. Yen saan tai kai cha di. Lantan. Lennet tan. Tain loa chen. Tikat tan. Ohe tan do ma. Hindu dhe ta da kulong go. Pong luan ne di hu. Ten ya le di. Nemo te chendwe na paslo sa pan la cha di. Dodo dutia kanta daka di jo bau matwa ke. Daka mo shi duen pipo di tai bwe ga bientan song pi di. Megara ro di ta tong jing miya go te yu la cha bi. Kanta daka go to pao pi si yan jo za cha di. Dodo ta lo miya di kanta daka go ti yu miya bien ma chen ka nan je. Taro me ga na ra di. Kanta te dhaka mo wa uwi ma ni yui yandu miya si du lantan tasen bhi tasen piet lo di. Dutia kanta I te napati gombi kanaka mu ga dhaka mo shi ma ni yui yoyo chan chan ku kan ni li di. Gombi kanaka swa kan di lanna ka pasayin piet di. Tui pasayin toa go we yan ko cha la yin nga piyo phe miya piet cha toa di ala a don yon le cha toa cha di. A bian tan so, a show tui so, tai bue pini di, tu ni ya du,
Gokaya Jitwa Ladi Megara Siddhuji Tudi Darajan Kupayin Wainladi Duga Hanuman Pidi Hanuman Di Dravidian Siddhi Miyago Toko Liye Gombi Kanaka Shia Du Chinka Twadi Gombi Kanaka Di Hanuman Go Kupchayan Pasingo Miyalai Di Hanuman Ga Alinzalo Lemyanswa Lo Shadi Gombi Kanaka Tarita Chano Bhima Taro Mega Nata I Ohe Tari Pidango Chala Yadi Dodo Naucha Twa Bibi Hanuman Itadi Gombi Kanaka I Lego Twin Pau Twa Gedi Taro Mega Nata Di Tu Chinyago Miendi Ne Dabyane Kandabo Ma Kongcha Yan Tala Di Dodo Lanadzin Wena Da Pien Nya Biasin Nao Kwe Du Kho Wen Shang Teng Lai Li Di Nodjin, Tolaito a cardone, Landanzin, Wenla Pendi. Meganara Men dinia shinido, Yanduga dinide. Mengu nene lima, lonao. Daniarega nibi, Yanduha, Landanrinet, sounds I nibo me. Tabi me. Alo, Huaga. Genoi Sakago, a somatan nange. Taro meganara le, Genoi an otanjao. Genojiato, lan giladi. Uido marisane, Hanumanu, yensign, taika, nijato jambedi. Uido di Gimado, Pasangipien, Hanumango, dete meme, like coat, nilidi. Dodo, Hanumandi, Gimado, canago net, malai ambe. Bobazoa, combao, denshaw nidi. Bianan, taika, chinga, machi. Uido eat. Pasay Timi do Kanta Nayan Chautum Yama Mibam Ya Simapia Lunsen Nidi Imya Lao Sunyazwa Hitchu Taika Nidi Tema Uido I Pasay Ne Chautum Yago Tikaitan Jelanswa Portrait Nidi Nangam Ya Kugan Tinshan Bina Hanumandi Uido Go Minishin Sanyu Satin Taikai Drunia I Lenichin Yaka Midi Tamauzo J. Mabin Lenet Nakuzlo, Lunsen Dodi Yodiam Ya Yetan Daja be now Uido ne Hanumanodi Lenet Mababe, Daikai Jarodi Drunu ui Daikai Muga Lenet Swegai, Daikai Dite, Bowie Bintandi Jasha Tet Jandando Nyala Wajigo Uido Jampan Yaswa, Adon Beauty Tula waji di Hanuman I Poko Shin O Bodu a change Jayao di Penibaka Tiniga Buago a don't you tie kai nidi Uiroi in ago Hanuman di Janjan Kani Nidi A chadu miada suaga Lapua timi di Niadren Dui chinchin ni nibirodi Tinha Tango ja watarek mero Taro mega naradi Ango jaywe Tin mado lidan pin Bionidi. Taro mega nara shia. Mia piet sendrin. Yendu pillo lido. Mia dam yadi. Landam yadi. Tutaswa, saiwanidi. Taro a. India ma. Long wap makwa nizian. Yanduruga. Tati de cha. Dawon yu. Sisu taja lady. Uido ne hanumanuga. Yakuaka. De ugo de u. So gai petra liye. Daikai nija chibi. Drudi. Long tree, petre liye. Kanda, nibian kamu tema, linsin toajadi. Mega naradi, niyama, talai biandi. Landa de chow, wenla biandi. Dodo, e landango, geno, letema, dan liye pien, bain piet, nine di etre. Taro e ete, chandaya, ya dodi. Imyamagadi, landan biloya, niyagoba, geno, di la lidi. Yendu, mekra, donyadi. The bendman ma ni yu, taro mega narasi do, malonai ao, landam ya, jilun nijin, piti. Geno di, anidin ja so nidi, Dravidian city to ui, kama, damyang de chongo, pio yuga, to the bensi do, jepao lady. Yandum yadi, atan neji pin, o mi lie, auto, pio ja dwadi. Ke, mega nara, me mya bisin naga tulu yabi, me hanumansi go, dwalero.
เจ้าหลังสาวช่วยเจ้าเลยแค่ได้ที่มาคงจะตัวดีตัวละเท่าเดียวสาวสาวก็ตัวอาไม่ชอบนายเอาลูกเขยดีแลนดามยาโก้สู้กันตัวดีเมื่อกันนาราดีวิโรโรได้ไข่แต่ปุ่นเนจ่าดีเนียเน่เมื่อมาคันตุยาวสีลาจาวไม่ได้จ่าทีบีตารอมเมื่อกันนาราโรพูตัวละเท่ามาแลนดามยาโก้ต้องมาพิวนายดีเจ้ามูวิโรเน่ฮันยูมันโรดี ลงทุยนี่ดอจ่าพี่ดีทบิ้นตัวกูเลยยันดูดูสุก้าทุยมีนตัวบีตัวฉันตัวพี่เว้นได้ไข่จ่าดีเมื่อกันนาราดียันดูมีอาโก้ตัวเต็มใจเลยดีตัวละเท่าเดียวแลนดันจะช่างเรด้าเจนรอดีแลนดันกูกันเลยตัวดีฮันุมันกูทุสันนายเล็บเชิงเวนี่ดีอุยโดเน่ปุกันนี่ดอจ่าอควันมาตาบี ตัวเดอเมื่อกันนาราก้าจะส่งตะคุออร่าหันสิดีลงทุยตะปุ่นนี่จ้าดูนู่ดีลูจิ้งควายจ้าดีฮันุมันกูอุยโรเทม่าเก่งเช่นสามเนี่ยดีเนี่ยจะเป็นเนี่ยเมื่อกันนาราดีลันดังกูเปลี่ยนรถไล่ลีดีฮันุมันช่างเต้นไล่ดีตัวเดอตาโรอีลันเจม่าเลี้ยงเนี่ยนั่นละเด็ดเพี้ยฮันุมันไปโค้งกูเว้นสวยลีโรตี ฮันุมันดาไม่ช่างใจมากก็อีหลังดันดีเชียงว่าตัวทุ่งเชียงเป่าพี่มีพี่ดีปกคงตัวเว้นสวยตัวหลังดีทุ่งเชียงเป่ามาตัวเจมีการอะไรสักการ์มันดีฮันุมันดีตั้งกูจะกูเว้นเส้นท่าดีตัวเดอตั้งกูจะกูเส้นยืดท่าหลังดีตัวมีอาโก้เป็นจิโนมีเนียดีฮันุมันอีเลดเพ็ดดีเอ้าสู้อยู่ตัวบีพี่ดี ยังคุยกับเมกานาราโยฮันุมันบ้าเล่นเนี่ยเกมเมนี่จ้าดีกูก็อยากโปรโมทจีทว่าดอฮันุมันเนี่ยตาโรกูเล็กชิดแต่มาได้ไข่สิลูบีทุกจังจันโอดีตาโรทันดูถ้าเดลเปียช้าไล่ลีดีตาโรเมกานาราอะไรท้าวอยู่ให้เมกานาราดีท้าวกูพันไล่ดีฮันุมันมามูเล่นเนี่ยไม่ใช่ทุกใครเว้เล่นเนี่ยไม่ต้องปกคงด้วย แต่ยาท่าดอยันดูกูมิมิเล่นเนี่ยเพี้ยแต่ใครเชื่อมูกูจันโอ้มาลูลามาชูเส้นพี่ลาดีจาวิเรียนเต็นอับริจูกูทุกเนื้อท่านเนี่ยมาได้ไข่สิลูบีฮันุมันดียันดูเสดุจีเป็นพี่ตัวเลยตัวเองก็ตัวพี่ดียันดูกูตัดพี่ยิ่งมาจันโอ้ตัดตาเกลี่ยมีอันนู้นส่งยูเอจพี่ดีตัวดอยิ่งมีมาบีโซยันดูกู ตัวเองปีตาสวาได้ไข่ตัดพี่ยี่เลงกาดีบะเป็นอีตาโรเลงกาดีบะเต็นอับริจูเมื่อกันอะไรได้ป่วยกูเลยตัวเองก็ได้ป่วยพิเศษลุดีเอเกวิตาโรดีเล่นเนี่ยเมื่อตอนฮันุมันอาอีจ่ายจะพัฒน์ได้ไข่มีสุบากะสับป่วยปีเลยเต็นอับริจูพี่มาเพื่อชาพี่มีหูจันโอ้เสกุไลดีตัวเดอจะตากรีตาพี่ตัวเมื่อกันอะไรดี ถ้ากูกันเลยฮันุมันกูมาได้ไข่ตีไปแต่ส่วนตะคุพี่เนี่ยดีกูจันโอ้ตัวยาดีแล้วเท่ามาท้าพี่แต่ส่วนตะคุกูยอมพี่เนี่ยดีตัวยาก็มันล้ำมากันด้วยเตะส่วนเนี่ยดีสุดที่อุทมะท้าพี่ดีจันโอ้ดีตาโรอีพี่มูกูยังสอนเนี่ยใช่ไม่ดีฮันุมันอาแล้วเนี่ยสวยกันยังพี่เนี่ยจริงเป็นพี่ดีทุกตัวฮันุมันท้ากู มีการนาราโก้จะส่งเดียพี่นี่เป็นดีทุกข์ไม่มีเรื่องต่อพี่เปียดกูบอกบ่าวลาดีเจ้าดามยาบอกมามีนสิ่งที่มีดีสบวนเดียตัวต้องรู้พี่วันอาจารย์ดียันดูดีมีมีอาโก้ต้องพิวช้าไปบีมีความดามยามีฮีลาดีมีสิ่งที่จะรู้ดีมีการนาราตัวเสียตัวก็ส่งสายลาจารย์ดีมีสิ่งที่ฮันุมันสิ่งตัว เวลาบีแต่ยังยังเลยดีตัวอีสตัวจีกูหลังจากโยกันไปเลยดีฮันุมันดีหลังจากโอ้สกันอาบีมีบ่ตัวคงจะเลยดีเมื่อกันนาราก็ก็ส่งชะตัวดอมีสิ่งตัวทับเพี้ยลำปอกเลยยาฮันุมันกูลาคอดีเมื่อกระไรจอบิงกูท้าวเวนใส่ดีทุดูเลยมีบ่มาเล่นจ้าเลยดีฮันุมันก็
Mienbodwen Padwa Lidi. Nauta Miengazi Mya Mega Nara Sido Kosoncha Wenladi. Uido Marisadi Mega Nara Shiato. Kong Wen Yui Mega Narago Donto Pe Shaladi. Tona Uido Ne Mega Nararudi Kanda Bodu Pianle Lajalidi. Shanduga Miengo Atombu Bi Pitapin. Jodule Kanda Tedwen Chechen Nia Pianyuga. Lene Miago, Pianle, Sweka and Charodi. Begara said the Rodi. Miensile, Junjin, Charidi. Dodo, Kanda, Drendo, Pianwaya, Quemata, the Rodi. Jarian Miago da, Durodi, Mimboma, Taikai, Tapia, Nangedi. Kanda Tema, Genoi, said the Mia, Pielodi, Mia Outrain, Durodi, Luyo Mimba, the Songkong Charidi. Kanda the car motuin. Topo Pisiguin Yadwa Jadi. Tojao Canada Gamo Jobao Dwadi. Yandrodi Canada Ga Drendo Wenyao La Jadi. Dopien Canada Ga Drenbe the Kawa Dren. Bientando Taibwe Tama Piabolidi. A Chema Nyani Niwin Jendo Yaula Libi. Canada Drendo Jowen Ladi. Yandu Yensi City Dorogo. Dinega Piuha Priye Pien. Pianle Taikayan, Geno Siman Lady. Darian said the Rogo, as soon as you quail lady. But Ma Sugo, Kanda Tema, Nizibi, Lene Miago, Swekan City. Three Dawama, Mimbo Ma Yandugo, Do Zi, Demaswa, Chenue, Pillo Yan Pity. Duria Osugo Muga, Kanda Mibindo, Sinzi Yue, Dago, Swekan Zilady. Three Dawama, Lugo Mahope, Mimia I Chirago. Auchi ma, co bindi and pity. Asare, itakai moody, tea auchin machigabi. Kanda de ma, yellow lido, nya achudi, yandugo matimambe, lecho negedi. Nye miago, co bindyami du miamale, yandui ta jetuin, jason da jadi. Dodo, ne lump yagwe lujain, duemu, jodo eat the nega priyadi. A jo yap, a yard ten ladi. Kanda eat. Yamado Nayan Tetrain. One won't see me damia, Tony Lido a car, me da ma lay on thee. Miembo ma yandugo, ten chasua, nyum ya lady. To a car, Kanate ma lady dodo a tre, dija do, Biquemia, Yashi dojadi. Me on thee, Alche me bien duin, Meshido doja. Miembo ma yandu thee. Alma, Jari and Dugo, Gonza, Mamiaroche. Idwin, Dudia Asudi, Nibi Mani Yui, Nimiago, Co Banya, Aquenta Lirodi. A shake gong and night. Lazo la, Porter la Jindu Muga, Kanda Adrendo, John Wenado, Yandu, Miensi Sidimia, A Don Yong de Song Jalibi. A Yene Lado, Yandu Chudi, Duro, Tru Pau, Piersigadi, the Carmo Mabe, Bian Yui, Gasoncha, Tubi Jalirodi. Judia Kanda, Sabwedi. The neighbor low, Bientansa, Piapuage be now. La Tuchendrain, Bison Twage, baby. Idichendrele, Yandu, Nyadi. Shon Twage be. Darwin Rugabe, Ampue can like Bianbi. Kanda the Gambo, Jubao Kedole, Yandu di Kandago, Matin by Nanget. Dodo, Jodo Pema. Son Shongheado, Sidi Miazo and it. Yibado, Duegon to Ushigedi. Duga, Dudia Kanda, the Nabadi, Kombi, Kanagabin, Pity. Dudia Sapoema, Tanyadu, Jasundu, a ye drum, ma, but a ma sapoine, Nasa, Pity. Yandu Bemale, but a ma, Kanda Sapoete, Nasa can, Jasundi. Genoe, the Nabadi, Kombi, Kanagadi. Hanuma e, Lechepin, Jasun Yadalo, Kombi, Kanaga, Lechepin, Jasun Dado. Makata memia e, along miagule, canta, motoka shetwe, duya lady. Tonya mabe, jodo di, dena petit, gumbi canagai, longo, canta adrenat. Pochi, the chu lady. Mimido e, dena petit, jason tado jang. Javirian seti miadile, naji kitan, doa lady. Taro mega narane, uido, marisarudi. Yandu sit diroji, hanumango, lello laya the pin, machimachan pinny jadi.
ting ha. Tanggu jata hosan matau suin. Taro ye lantan ha, ting ye bakongu tuk chen pao tau mawe. Biro, bai ro le shi ni ro, bai ro gu ngay bi, cha gangu yu ni ya le. Mega na ra ye, ngane long tui ni ro ma, mele teya lantan ne, tu niyos lo tuk chen pao bila yo po. Ngao ngay ni zam lu ba u. Uiro Marisa ga, akhe mche di li dan pien, bian biyo di. Gombi kandakai alanggu, mi shu ni di ni ya ma, mi yang miya di, turu I miyana bo duen, ten ha ni di. Mi yang chao, turu I miyana ma, jen ni yang ta ni di. Uiro yo, taro mega nara ba, di sepa ma yo chuchun tai kai kai ja ba re. Jo, kanta teka ni bi, alanggu dui ni ya re. Bawe pipi, hanu mangu le, dan ya doang, taro lu nang kira be. Naudzi maro, main tugu adi dana ima bo. Mian si sedi ga lam ke usui, ten enya mare adi piao mawa. Taro mega nara di, hanu ma jue, macam macam nai pin ni bedi. Hey, ni bau mega nara. Mengu nga dah lam pi labi, nau ma, mian dahu, kain thay ne, hanu ma bahari piao ni ale. Oh. Mega nara, biarlah lihat DJ tadi. Adi dongga, taro letema, dahsi ni de. Hanu mama, bah lene mama sibu, kamera pih mimya. Biro tuha, bakoma dahyale yathare. Lene me dahyale yathare dugu, taro matai lugu. Tuha yandu sedu jitiya pide. Dengu taro tuya niyama, adi daya ma pibi me. Tuya gang cincin ye. กูไม่เอาใจใจไปเว้พี่สิจันเลยแต่เจ้าแต่เจ้าสวยกันผู้แต่เราตู้เปลี่ยนนี่ละบ่เอ้ที่เราตู้ก็ฮันนุมันก็แต่เราเปลี่ยนเราเล่มกันผู้ตู้ใจใครผู้เนี่ยช่วงนี้ตอนนี้เลยเจเจนั่นเนี่ยแต่ส่งช่วงคันไม่สวยเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเอริเชม่ายินเสียงเสียงดีเลยตู้รู้ลากีราเว้แต่เราที่เอาอยากกูพากันเดียวกับชิจูนี่ละมีมโหผู้ ลิงกาที่บ้านเพียงก็ตัวยาตีนาบริจโกชิจูนี่เดนี่เนี่ยไม่เย่ตัวยาเขาใส่นั่งลงกูงาชิจูบาร์เองไม่กันนาระไม่ยอมอุ้ยรอมาริสายอตีได้ป่วยกูนึกเตะเต็มมาเลยงาจะจ่อลงมาบีบูบาปีรู้เลยยาวนะเจ้าอย่างดูยามากูแต่ป่วยสาสมมาจุยาบุอุ้ยรอดูเดียแต่ป่วยมาเต็มเปล่าเลยชามา ตัวยังนี่เล็กน่ากูเลยมาตัวยาวกีตาร์กีนาบีทุกเรื่องกูเลยมาตัวยาวเอ้เฮาเต้ที่ได้ไปมาสุดที่ฮันนุมันจะเอาเธออู้จีลาลานะตัวเรียชามารุนี่กูเนี่ยเนี่ยทุกเรื่องเพียงกูเลยงามาตัวยาวคงมีการก้าวล่างกูมีชุดจูนีจัดดีเนี่ยมามีดอมยัดดีอะไรยังนี่ต้องลองนี่จะพิพิธียันดูเนี่ยมาส่งสีลายเชิง กูจำไปเว้ยแต่สบอพี่พี่ตัวนั้นกูบ้าแต่ที่ยาอะไรตัวเพี้ยนจะน้อยยินดีหน่อยเลยโดดามยาโดดลองลาดีเช่นดูฮะอะคุปปะธรรมะขันดันเนี่ยดูดีอะขันดันกูนั่นเจนลาตาใครตัวบีนั่นเจนจะลงตัวรูทพี่ตัวเลยน้าตัดเดียเจม้าตัวรูจันเนี่ยขันดันกูลาใจมาใจป่ารมละง้าอยู่สาวพี่วัยน้อกีตาคินาเนซะก้าชาวนาขันดันกู ตัวไต่กองไต่เลยไหมคู่ไต่ตัดเดียสะดุดตาเปลี่ยนสมะสาเรคันดะดีกูลาไต่เนี่ยที่นับีเปลี่ยนสมะเวสุระตัวตัวกองตัวมีไหมกีตาเกินาเนซะชาวนาคันดะฮะเลงกาดีปานเนอเวซงพิบีไหมเอียนเจ้าเต็นซงฮูลาปีรอเอรีคันดะเป่าตัวเองเลยจันนาคันดะดีกูรู้กูเต็มไปไหนน้องมามูหัวเตสเป่าเสีย ตัวตีกองตีบีเพียวไหมอุ้ยรอยอายุสาดีโจจังสี่เหลี่ยวเต็มยันลาเบดีแต่สบอพี่บิดนาดีเสียงดูทันหน่อยยาวสินี่เชิงก้าโจโจ้เจ้าลองโชว์ทวีดอเดนิกาพิวามยากูพี่ป๋อสิดีแต่สบอดีเสียงดูกูเบิดดอสี่เซมยาเป็นมีกูโจโจ้มิวมิวเซนเจนเซนซาจายาดีอยากกูทิมบูเต็มอีเจนสี่มยามาอุ้มยังเก็บ ตัวต่อสปอยด์บอยปีไรน่าจะจริงด้วยยันดูดี
Midi si simpien. La yao mi ni surago. Jodo tuchen ni yadi. Tobien. Saboy pibone di. Ni yadain dole. Geno taro mega nadane. Uido marisaru. La yu uzi koke ni yama. Mapianaji. Mane uido. Dadia jin saboy ha. Xiaona kandama pikang pianine. Tabi me. Mocha. Jindi dolo mapiadiu. Jodo de kuba de di chacha pionine. Era aro, kanda goku ne, de koku majobo penido, shenduha, lenga di ba mi bingo. De san chimia, chini wen yao, lu yamam hopu surabe. Diro, now yin san yame, sepore etwe, jodo kanda aloha, de nabati alonu, senko yame. A mianzon suinu season bi, shendu ye, de negap yuago. Simina Raima, Kugan Chimumbo. Ascendant Pippo, Loya Lime. Camero being Mimia Bura Hobare. That's about Parido at Chansiha. Bello Nimune, Beniama Bobala Mesura, Mabionamu. Raja, a chimu and yet Pinsin be ascendant Pinina, so new season de Mare. Gombi, Jana Canadriga, Dina Bridu Alo. Digo and Yanzon Layapo, Sinkolai. Nga Yandu, Tawa. Menda negaro. Sapoe de boe mahop de boe ma, duja mawe. Naro. Sapoe rango, laipa niame. Mene. Uido gudo, quecha tawon, biame. Ge, nauja. Tinabrimia alone. Sunui, si se yen, yego, dudia canta de boe bi, name yan rima, bulu yen, si zengedi. Dodo, to sunu wego. Mapulo Pikachi. Kanda dai boy be de ye jadre. Lenga di bama. Mindi rodu yauladi. Mindi rodi. Kanda drendo. Mingo don't sign when labi. Genoshia denando. Bila lady. Pay mimia. Lenga di ba nanovo. Shandu ngaya. Did say labi. Misho tobare. Dira di wugo. Ko yubo josabare. Shandu don jasombi. Nayo tabi lumia tobare. Ba? Tira de wu, tru, koyu madone mau, tabi me. Piozam yame. Shri long piaci dobi. Toga ui mu ja so. Taro meganada, like us, eh? Ui don yake. Tina bridu yau lion. Chok pianaget ti sa. Semien seganga yatago. Lenga di bado. A bien, mounin, lage, levi the dee.